Cäŋ Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy ti luɔ̱ɔ̱th kɛ ciöt ɛmɛ rɛl rɔ buɔ̱m luäŋ ŋädɛ jɛ. Bi cumkiɛn dap cin ni kɛ cäŋ jal gua̱a̱cdɛ naath kɛ dhɔw. Ba pual puany ni ni kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛri tin ba kuar kuɔ. Ba tɛth lɔc ni ni di kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛri tin luth cuɔt kuɔ. Nɛnɛ, nɛnɛ bi cäŋ ben, cäŋ wä Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy ti luɔ̱ɔ̱th kɛ ciöt ɛmɛ rɛl rɔ buɔ̱m luäŋ ŋädɛ jɛ. Bi kɛn rɔ yuɔr cɛn ni kɛ kual mi tok nyamandɛ. Ba pual puany ni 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 kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛni tin wa kuar kuɔ. Ba tɛth lɔc ni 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 kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛni tin luth cuɔt kuɔ. Ben cäŋ Kuɔth in di̱i̱t cɛ thia̱a̱ŋ. Ciɛ nɛ ŋuɔ̱t jäŋädɛ ni Moses luek tëë cɛ kamɛ. Wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai kɛ kui̱ ji̱ Israel amäni jiök diaal. Ba pual puany ni ni di kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛni tin wa kuar kuɔ. Ba tɛth lɔc ni ni di kä ba tëk mi ni di. Ba jɛ gɛni tin luth cuɔt kuɔ. Malɛ mi gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci Kuäär malä jɛ lɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ cäŋ lɔ̱ŋä nɛmɛ lɛ naŋ kɛɛl. Cu cäk nhial kɛ piny kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Thukɛ cakɛ rɛy ni̱n ni da̱ŋ bäkɛl kärɔ̱. Cuɛ kɛ nɛn gɔw kɛ wandɛ. Cuɛ ku lɔŋ kɛ bärɔw ni̱n ni kä cuɛ jɛ puth. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mä bum mä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mëë ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mi bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Cu cäŋ nhial kɛ piny kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Thukɛ cak kɛ riet yɛ kä dee cu kɛ te nɔ. Cuɛ kɛ nɛn gɔw kɛ wandɛ. Cuɛ kulɔŋ a bi yɛ dee wee ay ni tukä. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mi bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mi bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cäŋ mi gɔaa, cuanɛ mac dɔɔp. Gua̱a̱thni ci ni kɔn diaal cuanɛ ŋɔak kɔk. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cäŋ mi gɔaa, cuanɛ lät thi̱n. Cuanɛ ti thiak thiak lɛ kamä riɛt ti jiäk. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mi bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ ti mi bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi ca gee ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth lɔaac jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ɛ jɛn canɛ liŋɔ. Ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛ cäŋ dulɛ palä. Ɛ cäŋ liŋ ruacni Kuɔth. Ruacni kɛ ti nöŋ kɛ ka̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuäär Yieen kɔn lɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ lɛ jɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ yɛn i̱ diaal kɔn tin ca rɔ mat ɛ täämɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ lɛ liŋ. Gua̱ndan cɛ kɔn ka̱m ni̱n da̱a̱m bä kɛl. Cɛ wee ni̱n da̱a̱m bä kɛl, latdä thi̱n, bia tin kɔn luɔt kɛ rɔ kɛ kui̱ tëëkädun ɛmɛ, bia kɛ la̱t thi̱n. Bärɔw ni̱ni, ɛ cäŋ dulɛ palä, ɛ cäŋ liɛŋ ruaacni Kuɔth. Mi luni ɣöö banɛ lät kɔn diaal kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛ päl. Banɛ lɛ mi liɛŋä, kä ma go̱o̱r Kuoth ɛmɔ dee la̱t. Banɛ lɛ liɛŋ, kä ma dee Kuoth ɛ lar kɔn kɛ kui̱ tëëkä mi do̱raar. Kɛ ɣöö ni̱n da̱a̱m bä kɛl, canɛ focus dan kɛɛliw canɛ riet. Kä tin kɔn in dee kɔn luäk rɛy tëëkä nɛmɛ. Ala ɣöö Kuoth nhɔkɛ jɛ ɣöö lät kɔn kɛ ni nam bäkɛl banɛ lät. Ɛr mi tëë ram mi ci lät ga guanan kɛ jɛ mi tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ lät ɛn ram. Duŋni ɣöö tëë kɛl mi ca lar. Ruac ɛmɔ ca lar kä Ŋi̱i̱c. Bok Ŋi̱i̱c ɛ ciök kä 7. Tëëkɛ ruaacni pɛlɛ ti ca lat thi̱n. Kä bäth in rɛwdɛ, Ŋi̱i̱c ciök kä 7 bäth 2. Cɛ wä gɔaa ni ɣöö wi̱i̱ dhɔr mi pär ji̱kɛ. Kä ɣöö wi̱i̱ dhɔr mi ŋar ji̱kɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ɛ jɛn guut nɛɛni diaal. Kä ba jɛ ti̱i̱t ɛ nɛy tin tëk kɛ lɔcdiɛn. Gɔaa ni ɣöö mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci raan li̱w thi̱n, dhɔr mi ci raan li̱w thi̱n, gɔaa ni ɣöö bi wä thi̱n. Kä ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱th mi ca wä te ɣɔw kɛ ŋar thi̱n. Ɛ ŋi̱i̱c ji̱ min gɔaa kɛ ɣöö dee raan wä gua̱a̱th mi ci raan li̱w thi̱n. Ɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ wä remind, bɛ ji̱ wä tiɛm ɣöö ɛn ji̱n bä bi leni li̱w ci ni kɛ ram mi ci li̱w ɣöö. Bi cäŋ mi bi li̱w kɛ ji̱ bɛ ben. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ɛ jɛn guut nɛɛni diaal. Ala ɣän mɛ ruac ɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö bä li̱w. Kä mɛni ji̱n bä bi li̱w. Mi cäŋ kui̱ci jɛ ken yɛ lath ɛ yieen ku ŋäcni ɛ bɛ ben ni cäŋ ɛmɔ. Kä ci kɔn cäŋ lieth an ci kɔn ɛ ŋäc. Ci kɔn ɛ ŋäc. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiökɛ kɔn ɛ ɣöö gɔaa ɣöö bi kɔn lia̱a̱ bi kɔn a car. Ɛ kɛn cäŋ ɛmɔ ni ben. Ɛŋu la important kä ɣöö dee raan lia̱a̱ car kä lia̱a̱ ciɛ mi gɔaa. Dual tieydan kɛ jɛ. Ɛ mi dual kɔn kɛ li̱eŋdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ mi a wee tëë mi näk na wanɛ mi di rɔɔdu bar. Ɛŋu wä ŋi̱i̱c ɛ la rɔ gɔaa ni ɣöö di̱t wä dhɔr mi ci raan li̱w thi̱n ɔ. Dee ji̱ wä tiɛm lia̱a̱. Ɛ ɣöö lia̱a̱ ca luäŋ ɛ köl. Ca luäŋ kɛ riec thilɛ gɔaa lany kɛ ji̱ thi̱n. Bɛ dhieli ben. Kua kɔn ɛ nyuɔth ɣöö di̱t min ŋot kɛ tëk. Mi ciɛ ŋa̱c lia̱a̱ beni ɛŋu di̱t lat ɔ mɛ la important thing ɔ mɛ di̱t lat ɔ kin lia̱a̱ ɛ kɛn ni ben. Kɛ ɣöö kɛ cäŋ li̱w kɛ ji̱ lät ku diaal ɛ kɛn cuŋ. Tin diaal i̱ lɔcdu la̱th thi̱n. Ri̱wdiɛn lakɛ yɔa thil luɔt kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Mi tëëkɛ mi dee raan ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ min ŋotdɛ kɛ tëk. Ɛ duɔ̱ɔ̱p inan in dee wä nyɔk ɛ jak kä ɣöö bi luny raar bi ben ɛ ram mi do̱r raar mi tëk. I think it makes sense ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mi tëë mi dee raan ɛ go̱o̱r min ŋotdɛ kɛ tëk. Dee ram mi dee ri jak kä ɣöö bia do̱r raar. Ɛn ɣöö bia ram mi bi tëk a thil pek. Ɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö di̱t yɛ car ɛn tämɛ min ŋot i̱ kɛ tëk. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ jiök ɣɔɔ di̱t i̱ kɛ ŋi̱i̱c ciök kä 9 kuɛ la bäth ŋuandiɛn. Cɛ wä kä tin diaal tin tëk tekɛ kɛ ŋa̱th. Kä tin diaal tin tëk tekɛ kɛ ŋa̱th jiök mi tëk gɔaa ni jɛn kä loc mi ci li̱w. Kä ŋäc tin tëk jɛ ɛn ɣöö bikɛ li̱w. Kä tin ci li̱w thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kä thilɛ mi ba nyɔk kɛ jek. Ca kɛkdiɛn pa̱r wëëc. Ci nhökdiɛn kɛnɛ lo̱kdiɛn kɛ tiɛɛliɛn thuɔ̱k. Thilɛ mi bi la kui̱diɛn kä tin diaal ti la̱tkɛ rɛy ɣɔaa. Ɛ jɛɛn ɔ ala ɣöö ce̱tkɛ ma canɛ liŋ ɔ. Mi ŋot duɔ̱ɔ̱r kɛ tëk tëëkɛ ŋuan. Derɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t. Ca wee ci jiök mi tëk ɛ leny ɛ lony mi ci li̱w. Ca wee ŋäc tin tëk jɛ ɛn ɣöö bikɛ li̱w. Tin ci li̱w thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Thilɛ mi gɔaa kiɛ mi jiääk mi ŋäc kɛnɛ. Ni la kɔn ɛ tök kɛ mɛ raan cɛ li̱w jaan thi̱n somewhere. Bible ɛ jɛn i̱ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Lo̱kdiɛn kɛ tiɛɛliɛn kɛ ŋutdiɛn thilɛ kɔn la kɔn ŋa läät kɛ ɣöö ŋot kɔn ŋä tëk. Ba wee ŋak ɛ ci li̱w i̱ cɛ ben ɛ tämɛ go̱o̱r ɛmɛ nɛ kä go̱o̱r ɛmɛ nɛ tɔ diaal ɛ kɛ ka̱a̱cni. Ala ɣöö gua̱ndan go̱o̱ri ɣöö banɛ ben kä ŋäc mi thuɔ̱k. Kuoth in cak naath go̱o̱ri ɣöö banɛ ben kä ŋäc mi thuɔ̱k. Ɛ ŋäc mi thuɔ̱k ɛ jɛn ku kɔl ɛ nyuur. Ɛ jɛn ku kɔl ruac ɛmɛ lɛ liŋ ɛ tämɛ. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ jiök ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ liŋ ruaacni Kuɔth ti nööŋ ɛ ka̱n. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn kä ni̱n ti ŋuan ti ŋuan ti bath kɛ wi̱c nath. Ji̱n gɔaa kɛ ji̱. Gɔaa kɛ ji̱ ɣöö ji̱n bi tekɛ ŋäc mi la ŋäcdu. Ŋäc mi thuɔ̱k mi bi lar ɛ ɣöö ɣän cä kuɛɛr rɛy ruaacni Kuɔth cɛ jek ɛ puc mi lat Kuoth ɛ jɛn ɛn. Ala ɣöö rɛy kä tin diaal ɛ lät kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi la important ɛlɔ̱ŋ mi dee bäli tëk in do̱raar in bi kulɛ ben. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Car mɛn yɛ car ɛŋu guici mɔ this thing. A cäŋ dee raan te di buɔ̱n ɛmɛ mi ci raan jek gua̱a̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy kä ti diaal rɛy tekä. Ɛŋu mi di̱i̱t car a tämɛ mi di̱i̱t jek ɛlɔ̱ŋ ɣöö this one is more important. Ci kuäär ni Mɛthia cɛ naath jiök i̱ ɛŋu mi dee raan ɛ jek mi cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛnɛ kuak diaal yɛ jek ala duundɛ kä jɛn bi li̱w. Bɛ lar ɛ walɛ ca declare ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kuak diaal ca ka̱m ji̱ walɛ. Ca ka̱m ji̱ walɛ mɔ guur mɔ käniɛ bat i̱ yɔɔ bi li̱w. Mi wä thiaŋ wä ben i̱ yɔɔ bi li̱w. Pay in dit kulɛ jek la pay dee ŋu. Ɛn namɔ a jɛn kua kɔl ɛ tiɛm ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Di̱t ni tëk mi tëk i̱ ba ti diaal ɛ ti bakɛ mat ji̱. Kä tëk in dan min cual kɛ kɔn thi̱n ɛ tëk mi do̱raar, tëk in tëk kɛ Kuoth. Ɛ jɛn cual kɛ kɔn thi̱n. Ɛ walɛ banɛ kuën rɛy Baibol ɛ kä banɛ ŋäc kɛ kui̱ jiec in nath li̱th banɛ rɛydɛ go̱r. Ala ɣöö subject nan bi kɔn ruac thi̱n kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ kä South Sudan Time. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ jiec in nath li̱th. Tëëkɛ ruac mi ca lat rɛy Baibol ɛ ba naath bakɛ jiec li̱th. Mi thilɛ mi ŋäci thi̱n ɛ gɔaa ni wän. Ɛ pursa kä ji̱ ɣöö bi tekɛ ŋäc thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö bi liɛŋ thi̱n ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ɛ la lat kɛ mi ci raan li̱w ni ɛ ji̱ luaak Kuɔth la ka bä ba ti ŋuan bakɛ bɛ la̱a̱t. Kä ji̱n bä gɔaa ɣöö di tekɛ ŋäc bä ɣän mi wa̱a̱ wä li̱w ɛŋu bi tuɔɔk ɔ? Ɛŋu bi tuɔɔk kä ɛmɔ? Kä jiec li̱th ɛn ca lar kä Baibol ɛn nɛy lätdɛ rɔɔdɛ mi ci li̱w bi rɔ jiec li̱th kiɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi ca rialikä mi bi naath rɔ jiec li̱th kɛ jɛ. Ala ɣöö nɛmɛ kɛɛliw go̱o̱r gua̱ndan ɛ ɣöö banɛ ben kä ŋäc mi gɔaa kɛ kui̱ jiec in nath li̱th. Kɛ ɣöö ɛ jɛ la hope ɔ, ɛ jɛ la ŋa̱thdan. Tin diaal ɛ la̱a̱t kɛ rɛy tëëkɛ nɛmɛ dee raan i̱ promise kɛ everything. But mi cäŋ li̱th bi cɛ thuɔ̱k. That is the end of it. Ɛmɔ cɛ ka̱m ji̱ mɔ. Regardless of whether gua̱a̱ ɛ leny ŋu. Mi ci lia̱a̱du cɛ cop cɛ thil use. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ti kɔn thi̱n in täämɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi pen na lia̱a̱. Cäŋ ti̱i̱ kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛn ala yiey nath ɛ diɛŋ ba wee i̱ cɛ moc kɛ ŋa̱t ɛ anaŋ ɛn yɛn ro̱l kawaini. Kawaini pa̱nykiɛn li̱wkɛ. Tekɛ ma gabɛri diaal kawaini wal yiëë ŋoth thi̱n cikɛ li̱w. Ce̱tnikɛ ta̱a̱ li̱w nɛɛni thil duel wal thi̱n mëni ni nɛ duel wal bä li̱wkɛ. So thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi pen na lia̱a̱. A yɛn ni kua lat ɛ ŋi̱i̱c ɣöö ŋu mi dee raan ɛ kɔŋ ni tëk. Mi dee tëk kɛ jɛ. Amäni cäŋ kɛl mi dee pen lia̱a̱. Derɛ jek ni kän ɔmɔ. A jɛn gɔaa ɣöö kɔn banɛ ca̱r min ŋot kɔn kɛ tëk. Banɛ min ci Kuoth ɛ promise rɛy Baibol ɛ banɛ go̱o̱ri banɛ ŋa̱c. Tëëkɛ riet mi ca lar kä diit. A diit cio̱kä 4:9. Diit cio̱kä 4:9. Mi ci kɔn yɔ tok ni wi̱i̱ cio̱kä. Cɛ lar i̱ liɛŋɛ nɛmɛ. Yɛn nɛy diaal liɛŋɛ jɛ. Yɛn nɛy diaal i̱ cäŋ rɛy ɣɔaa. Yɛn nɛy tin di̱t kɛnɛ tin tuɛni. Nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ kɛnɛ caŋ. Ɣän bä lan riet pɛlä. Kä bä lɔcdä lan ruac ŋäcä ŋɔaani. Kä ɣän bä ji̱thä pal piny kɛ riet cäätdä. Bä ruacdä lat kɛ thom. Ɛŋu dee dual kɛ ɣä mɔ? Mi wä gua̱a̱th ri kä wä ben. Mi ɣaa wä go̱l ɛ nɛy ti ji̱ nyuɔɔni. Nɛy ti ŋa̱thkɛ ni ria̱ŋdiɛn. Kä liakɛ rɔ kɛ di̱t riäŋädiɛn. Kɛ thuɔ̱k. Thilɛ ram mi dee tëk ram mi dɔ̱diɛn luel. Kiɛ derɛ Kuoth moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi luɛlɛ ni tëkdɛ. Kɛ ɣöö luel tëëk kä bɛcɛ. Thilɛ mi dee raan a kɔk tëk. Mi dee tëk kɛ raan amäni cäŋ kɛl. Mi dee jɛ pen lia̱a̱. Nɛnɛ nɛy tin pɛl li̱wkɛ. Kä nɛy tin dɔaar kɛnɛ nyɔmni li̱wkɛ ni kɛɛl. Kä bikɛ ria̱ŋdiɛn ba̱ny nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä ca̱r lɔaacdiɛn ba dhɔriɛn amäni cäŋ kɛl. Ba gua̱a̱th ciɛŋädiɛn ri̱cni diaal. A cäŋ ca muɔ̱n cɔl kɛ ciötkiɛn. Ram mi riäŋ kä thil ca̱r ce̱tdɛ ni kɛ ley mi ci li̱w. Nɛmɛ ɛ jɛn guut nɛɛni tin ŋa̱thkɛ ni ria̱ŋdiɛn kɛnɛ ji̱ kɔaariɛn ti ŋa̱thkɛ ni ruacdiɛn. Kɛn bikɛ li̱w ce̱tnikɛ det. Kä lia̱a̱ ɛ jɛn bia yieendiɛn ɔ. Kä bɛ kɛ dhiɛl ni kɔ̱kä. Bi pua̱nykiɛn dhiap rɛy kɔ̱kä. Kä dhɔriɛn bɛ te ni jɔɔni. Duundɛ ɣöö bi Kuoth Nhial tëkdɛ luɛl. Bɛ ɣä kän bumä liɛth. Cu dual kɛ ram mi ci ria̱ŋ. Mi rɛy kuak dhɔaarɛ rɔ. Kɛ ɣöö mi wäkɛ wä li̱w thilɛ mi ba naŋ. Ci ria̱ŋdiɛn bi wä kɛɛl kɛ kɛ. Cieŋni min tɛth lo̱ckiɛn min ŋot kɛ teekä. Kɛ ɣöö liakɛ raan kɛ ɣöö cɛ rɔ lät kä mi gɔaa. Bikɛ rɔ mar i̱ ri̱cni gua̱nikiɛn. Tin ca buay bi min nyɔk kɛ nen. Kɛ ram mi riäŋ kä thil ca̱r ce̱tɛ ni kɛ ley mi ci li̱w. Ɛ jɛɛn ti̱ti̱ kɛ kɛ rieet tin ca lat ɛ ŋi̱i̱c la rieet pɛlä. Ti̱ti̱ kɛ rieet ti gɔw kɛ kɔn kɛ ɣöö ŋot kɔn kɛ tëk. Gɔaa ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ɛ kuan lɔc nath ɛ bi rɔɔdɛ lät kä ria̱ŋ la wëë tini kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ɛ ba̱ny piny ɛ ria̱ŋ. Mi cieŋ lieth cɛ ben. Täämɛ mi lät kɔnɛ, lät kɔn ni kui̱ teekä mi do̱raar. Ce̱tkɛ min ca lar ɛ ɣöö latdɛ gua̱a̱thdun lɛ rɔ guic Kuoth kɔn kɛ cieŋ ŋer bɛl wëë ben. Kä bi buay thuk ba wäär bi lät cuŋ ɣɔɔk. Latdɛ gɔɔy ani diaal pal bi lo̱c diaal mat cieŋ piɛny. Latdɛ ka̱ndun lɛ rɔ agɔaa ka̱m in buay ɣɔw. Alo gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ŋot kɔn kɛ tëkɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dee raan ka̱ndɛ lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ŋot kɔn kɛ ruacɛ. Mɛ lat kɛ kɔn dup Kuɔth. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dee raan ka̱ndɛ dee rɛɛ lat kɛ jɛ. Kä ɣöö bi ka̱ndu lat, bi ɛ lat kɛ ca̱r lɔaacdu. Kä ca̱r lɔaacdu mi thuɔ̱k ba ka̱m raar ɛ rieet Kuɔth. Rieet gua̱ndan kɛ kɛn ŋɔc kɛ raan kɛ ca̱r in thuɔ̱k, ca̱r in go̱o̱r Kuoth ɛ dee ca̱r kɛ raan mi bi a do̱raar kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn. A lo̱ ɣöö mi canɛ wä kä Matthew ciök 13. Tëëkɛ ruac mi ci kuäärɛ lat thi̱n, go̱o̱rä dee tiɛm kɔn kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä mɛ ruac kɔn thi̱n. Ɛn jɛn. Tëëkɛ cäät mi ci kuäärɛ lat. Mi ciɛ jek kä Matthew ciök 13, bäth 14 wä kä bäth 17. Cɛ lar ni. Ci ruac go̱o̱k ni Icaya thuɔ̱k kɛ mëë wee bi yɛn a dhil kɛ li̱eŋ kä cia luɔt a bi mät jek. Bia dhil kɛ guec kä cia bi mät ni̱n. Kɛ ɣöö te ni dɔɔr lɔc nɛɛni ti̱ti̱ kɛ ji̱thkiɛn cikɛ li̱ŋ agɔaa, cikɛ nyinkiɛn kum. Kɛ ɣöö cikɛ dee guic kɛ nyinkiɛn kä cikɛ dee lɛ liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn. Kä cɛ dee lɛ cop lo̱cnikiɛn ɛ dee kɛ rɔ rietdä a bäkɛ jakä gɔw. Kä ca wäŋkun poth kɛ ɣöö guickɛ. Kä ca ji̱thkun poth kɛ ɣöö li̱ŋkɛ. Ɛ puc ɛ lar jɛ yɛ ci göök ti ŋuan kɛnɛ ji̱ cuŋni. Jɛ go̱r ɛn ɣöö ba min ci yɛn ɛ nɛn guic kä ken kɛn ɛ nɛn. Kä go̱rkɛ liɛŋ mi liɛŋɛ kä ken kɛn ɛ liŋ. Dee bäth 10, ɛ bɔk kä bäth 13 nyɔk ɛ mat thi̱n. Ca wee cu ji̱ kɔaarɛ ben thiec kɛ jɛ wä kɛ i̱ ɛŋu ruac kɛ kä kɛ cäät ni mɔ? Kä cuɛ kä loc i̱ cä mɛ ma ka̱m yɛ ɛn ɣöö bia tɛ̈ɛ̈ni cieŋ Kuäärä Nhial ŋa̱c kä ka̱n jɛ ka̱m kɛ. Kɛ ɣöö ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ba nyin kɛ rep kä bikɛ ŋuan. Kɛ ram mi thil ŋu ba mi tɔɔt mi tekɛ jɛ woc. Ɛ jɛ luɔt kä mi ruacɛ kɛ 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 cäätni. Ɛ ɣöö cäŋ guic kɛ cikɛ nɛn kä cäŋ li̱ŋ kɛ cikɛ li̱ŋ. Kä cɛ cup lɔɔcdiɛn. Ala ruac ɛmɛ a ruac mi lat kuäärɛ kɛ kɔr kä mi ca thiec ɛ jaakɛ. Ala Mɛthia mɛ jɛ lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci naath ben kutdɛ kɛ ɣöö ba ruaacni bä liŋ. La ruaacni Kuɔth la ka latdɛ kɛ cäätni. Cäätni yɔɔ cɛ lat ca wëë lɔc nɛɛni diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ ala nɛy ti ŋuan la lɔcdiɛn yuath dha̱a̱c bikɛ wä kɛ wä kɛ ɣöö thilɛ mi liɛŋkɛ rɛy kä min cɛ lat. Bɛ tha̱a̱ŋ nath cup kä lɔcdiɛn. Tha̱a̱ŋ nath la raan ji̱th a päl piny ɛ bee car ɛ gɔaa ɛŋu luɔt kɛ mɔ kɛn ruac ɛmɔ. A wanɛ mɛ cikɛ ben gua̱a̱th kɛɛl kɛnɛ jaak, ci jaak ɛ ben jiök ŋi̱i̱c. Täämɛ tëë mi ci nɛ yɛ kut diɛl guec kä ci nɛ cuäŋ kä ji̱. A täämɛ mi ci naath cikɛ ben ɛ la ɣöö kua ruac Kuɔth ɛ bä liŋ. La ruac la ɛ cua ri̱i̱di bi thok ben naŋ kä ɣöö la di ŋuak kɛ cäätni. Ɛŋu la ruac kɛ naath kɛ cäätni mɔ, ŋu ci ruac ɛ jɔɔcɔ? Ce̱tkɛ ta̱a̱ la ruac kɛ ji̱ kɛ kɔ. Cɛ kɛ jiö yɛn ɛ liɛŋɛ kɛɛl ɛmɛ. Cɛ nɛmɛ ca nhök yɛ ɣöö yɛn i̱ bia tɛ̈ɛ̈ni cieŋ Kuäärä Nhial i̱ bia kɛ ŋa̱c. Jɛn ka̱n i̱ nhökɛ. Kɛ ɣöö ka̱n i̱ nhökɛ bikɛ tɛ̈ɛ̈ni cieŋ Kuäärä Kuɔth i̱ bi kɛn kɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn lat kɛ ni ŋɔak kɛ cäätni mɔ. Ɛn latdiɛn kɛ cäätni nɛmɛ ɛ ɣöö bɛ mi tɔt mi tekɛ raan ni wen. Mi tɔt mi tekɛ jɛ ba dhi̱i̱t mi wëë luɔt cäätdä mi wëë jɛ wä ŋa̱c. Kä ram mi thilɛ mi tekɛ jɛ ni wen cäŋ ni ɛm nyun nyun inan kui̱ li jak kä ɣöö bɛ ben. I̱ bɛ ruac i̱ bɛ liŋ bɛ yo̱o̱ thɔ̱ny ni ɛ piny kɛ ɣöö thilɛ mi cɛ liŋ. Ala ɣöö min go̱o̱rä lɔ̱ŋ rɛy ruac ɛmɛ ɛ ɣöö ji̱n mi bi ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ɣöö bi ruaacni Kuɔth cop lɔɔcdu. Bi yi̱k tekɛ mi tɔt. Bi yi̱k tekɛ mi tɔt ni wen rɛydu. Mi go̱o̱r Kuoth. Bi tekɛ mi tɔt mi go̱o̱r ruaacni Kuɔth ni wen. Ɛ mi wi̱i̱ ruaacni Kuɔth wä jek. Bikɛ ŋic. Bikɛ ŋic kɛ ɣöö te rɛydu kɛ go̱o̱ri ɛn wen. Te rɛydu kɛ go̱o̱r ruaacni Kuɔth ni wen. Mi wä ruaacni Kuɔth mi wä kɛ wä cop. Bikɛ ŋic ɣöö kɛ kɛ ruaacni Kuɔth in te wä kɛ ni rɛy ti̱i̱ yetdä. Bi lɔcdu bɛ tɛɛth. But mi thil rɛydu duɔ̱ɔ̱r wen. A cäŋ ba lat wi̱i̱du kɛ cäŋ kɛn wäär cɛ bi cop lɔɔcdu. Kɛ ɣöö ji̱n thil ji̱ mi tɔt mi te ji̱n wen. Ala bia käp ni ɣöö rɛy tëëkɛ nɛmɛ ɛn tämɛ. Mi tëëkɛ ram mi lat tin te lɔɔc tin go̱o̱r lɔɔcdu kɛ. La nhɔk i̱ li̱eŋdɛ ɛlɔ̱ŋ la go̱o̱ri bi ɛ li̱eŋ. La go̱o̱ri ɣöö bɛ i̱ rep kɛ kɛn tɔ latdɛ tɔ. Kuɛ lar dɔ̱ŋ mi te wi̱du kɛ nhök yio̱o̱ni ni wen kä cɛ tekɛ subject yio̱o̱ni mi ca tok kɛ lat. A la ruac in diaal päli go̱o̱ri ɣöö bi ɛ liŋ agɔaa ɣöö bɛ pɛn piny in di̱i̱n ruac yio̱o̱ni mɔ lat kä mɔ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th in te yiey ku thi̱n. Ɛ naath thi̱n a palä nɛy diaal te palä ti yiey naath kɛ gööl. Tëëkɛ ram mi nhɔk yiey, yiey kɛ ruaacni Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ram mɔ nhɔkɛ Kuoth tëëkɛ mi tɔt mi tekɛ jɛ. Cäŋ ci Kuoth ɛ lep tɛ̈ɛ̈nikɛ la tɛth lɔaacdɛ la yuɔ̱ɔ̱r di̱i̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ mi la go̱o̱r yiey kɛ jɛ cɛ jek. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ thilɛ rɛydɛ duɔ̱ɔ̱r wen. Lo̱n ɛ bumɛ tetdɛ ɣöö bi ruaacni Kuɔth wä lɔɔcdɛ cäŋ wa lat kɛ cäätni cɛ ka luäŋ ɛ liɛp. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ ce̱t ɛ go̱o̱ridiɛn wen. A jɛn kua kɔl ɛ jiök i̱ niɛkɛ rɔ kɛ ni jɔak ba na lat ni tin go̱o̱r lo̱ckiɛn kɛ. Mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi lat ɣöö bi na ria̱ŋ ba yio̱w jek inɛ. Bi nɛy diaal ti go̱o̱r yio̱o̱ni lɔ̱ŋni wen. Bi kɛn ɛ jek i̱ ci ŋi̱i̱c in thok kɛ jɔɔc lät ɛ na duɔ̱ɔ̱p ba jek ni ria̱ŋ. Mi guic yɛn luɔt kä mëë dui̱r kɛ naath rɛy kakä kä Eden. Tëë riet mi ca lar gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱rä dee kɔn ɛ guic. Mi guic yɛn ta̱a̱ ɛmɛ mɛ ca nyuɔ̱th ni ciek ɛmɔ. Okay, ɛ artist cɛ ɣɔn ɛ ɣöö derɛ kɔn nyuɔ̱th thuri ciek kɛnɛ thɔl kɛ dɔ̱ jiaath. Nhɔakä thuri nɔmɔ, tëë mi nhɔakä thi̱n, mi nhɔakä guic ɛ guic nyaam jɛ ni dɔ̱ jiaath. Ca wee di kä Tuk Cek Ɣɔaa gua̱a̱th ëë bi na kulɛ duer. Riet ëë ca lar kä Tuk Cek Ɣɔaa ciök kä 3. Kuɛ la bäth 6 kiɛ mi ciɛ yo̱ tok bä. Ni gui̱c ciökä. Ca wee nɛn ɛ jɛ thɔl ɛ jɛ ley kɛl. Mi pɛl kɛ pɛl mi wen wen rɛy leni diaal tin ci Kuoth Nhial ni Kuoth kɛ cak. Cuɛ ciek thiec ɛ ci Kuoth yɛ kuc yök i̱ cia bi mi̱th rɛy jiɛn kakä diaal. Cu ciek ɛ loc i̱ dee kɛ dee jiɛn kakä cam. Kä ci Kuoth ɛ kulɛ lar ɛn ɣöö cuarɛ mi̱th kä dee jiaath in te dɛr kakä. Kä cuarɛ jɛ cay guiëër mi wiaa jɛ wä cam bia li̱w. Ɛnɛmɛ ruac ilat ciek ɛnɔ. Cɛ kɛ jiök i̱ dee yɛn mi̱th kä jiɛn kakä. Duundɛ ɣöö cuarɛ mi̱th jiaath in te dɛr kakä. Cuarɛ jɛ cay guiëër mi wiaa jɛ wä cam bia li̱w. Kä nɛnɛ jɛ cuɛ ciek ku jiök i̱ kacɛ jɛ cia dee li̱w. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛn ɣöö mi wiaa jɛ wä cam bi wäthkun lɛp kä bia cop pa̱a̱r kɛ Kuoth kɛ ŋäcdun kɛ gɔɔy kɛnɛ jiääk. Inɔ mëë ci ciek jiaath car ɛn ɣöö ɛ mi dee rɔɔdɛ lot kɛ mi̱eth. Kɛnɛ ɣöö gɔaa nendɛ kä di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ. Cuɛ rɔ puɔ̱t dɔw jiaath ɛmɔ kä cuɛ ji̱ cam kä cuɛ gua̱n cieŋdɛ moc bä. Ala ɣöö reason luɔt kä min cam ciek ɛn ɛ dɔ̱c jiaath. Di̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ ciɛ min ca lat ɛ gua̱n jiäkni kɛ thok thuaal. Di̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ min te lɔɔc ciek. Min te lɔɔcdɛ ni wen jɛn cɛ dɔ̱c jiaath cɛ diël guic. Cɛ guic ɛ ɣöö jɛn ɛ mi lot rɔɔdɛ mi dee raan ɛ cam. Cɛ jek ala ɣöö cɛ bɛc. Kɛ ɣöö cɛ bɛc go̱o̱rɛ ni ram mi bi ɛ bi luäŋ kɛ thu̱nydɛ thi̱n. Ala ɣöö jɛn ti lɔcdɛ kɛ go̱o̱rɛ. Min ca cu encourage ɛ ɣöö ji̱n mi wi̱cɛ wee cam thilɛ mi jiääk bi tuɔɔk kä ji̱. Cuɛ ŋäcdɛ min gɔaa ŋäcɛ ni wen i̱ tëë mi jiääk ya lar bi tuɔɔk cuɛ yo̱ luaŋ ni wi̱ni mi. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ duŋ lɔaacdɛ bɛ fulfill. Ɛn ɛmɛ nyuɔthɛ ni kɔn ɣöö di thi̱n. Nyuɔthɛ ni kɔn ɣöö kɔn bo̱o̱th kä raan ɛmɛ go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi bi ruaacni Kuɔth yi̱k liŋ ɛ puc ɛ bi thuɔ̱k känä ɛ bi ɛ jek. Ɛ bi tëk mi do̱raar jek kɛ nhiam bi te go̱o̱rädɛ. Bi ɛ go̱o̱ri la lot ni ɛ go̱o̱ri tëk mi do̱raar go̱o̱ri ɣöö bia ram kɛɛl kɛnɛ i̱ bi cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth forever. Ɛn ca̱r kä ɣöö i̱ bi live forever ceni kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ Kuoth. La rɛyda ca̱r in temɛ ci mä ca̱r rɛydɛ go̱o̱ri jɛ. Mi thilɛ ji̱ go̱o̱r kɛ jɛ. Tin kɔn ɛ lat kɛ tin ba na kulɛ jak kä ɣöö wä na thi̱n. Cikɛ bi liŋ. But mi ti go̱o̱r dɛ ni wän go̱o̱ri jɛ bia ram mi do̱raar kɛɛl kɛ Kuoth. Bi Kuoth bɛ waŋdu lɛp kɛ ɣöö bɛ i̱ nyuɔ̱th tin kɔn ti ŋo̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Ala ɣöö tëëkɛ mi ca lar kɔn kä James cio̱o̱k kä 1. James cio̱o̱k 1 kuɛ la verse in 15diɛn. Cɛ lar ɛnɛ cɛ wee di̱t lɔaac dieth ɛ duer. Kä mi ci duer piith ɛ cɛ di̱t duer no̱o̱ŋ ɛ lia̱a̱. Di̱t lɔaac dieth ɛ duer. Alo mi di̱t lɔcdu bɛ ji̱ jakä ɣöö bi duer bi yɛ la̱t. Min ci tuɔɔk kä Eve rɛy kakä Eden ɛ di̱t lɔaac. Ci lɔcdɛ di̱t kɛ dɔ̱ jiaath. Ci lɔcdɛ di̱t kɛ dɔ̱ jiaath cuɛ ji̱ jakä ɣöö bɛ cam. Mɛni ɣöö cuɛ ŋuɔ̱t in ca lar jɛ cuɛ cu bäl. Mɛni ɛn kɔn bä walɛ mi tëëkɛ ram mi bi duer bɛ duer kä ɣöö te lɔcdɛ go̱o̱rä dui̱r ni wän mi ci rɔ jɛ ŋi̱i̱c mi jiök ji̱ ɣöö a thil ram bi kään kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Cu ŋuɔ̱t Kuɔth cu rɔ jut kɛ kɛɛl lɔ̱ŋ. Kuoth go̱o̱rä ni ɣöö pal kɛ ni yɛ bäth Kuoth go̱o̱rä ni ɣöö nɛnɛ. Alɛ ɣöö ɛ mi la lar kɛ cɛ ku jek lɔcdɛ ni wän. Ɛ mi jek lɔcdu ni wän go̱o̱ri yɛ ni wän ɣöö diri cieŋ kɛ ciaŋ lɔrä. Mi lät ni ce̱tkɛ ta̱a̱ go̱o̱r lɔcdu jɛ mɔ. A tɛmɛ mi ci rɔ ben jɛ ŋi̱i̱c mi jiök ji̱ ɛn ciaŋ lɔrä du nɔmɔ thil riɛk kä bi jek bɛ wä gɔaa kɛ ji̱. Biɛ jek ɣöö yes ci ruac Kuɔth la go̱o̱rä cɛ ku ben jɛ ruac Kuɔth in go̱o̱rä nɔ ruac Kuɔth mi ca bi restrict. But ɛn kɔc lɔc Kuɔth ca lar bä ku lim ni jɛ. Mi guic yɛn sur nɔmɔ. Cia nɛn ɛ ɣöö sur nɔmɔ ɛ cubat mi ca yɔr yiëër kiɛ ɛ gɔn kiɛ rɔ mac. Ram mi dɛp rɛc yiëër. Ɛ ram mi dɛp kɛ rɛc ri yiëër kɛ ɣöö bɛ rɛc kulɛ käp yiëër. La mi naan ɛ nhɔk rɛc ɛ la ɛ leth ɛ thok cubatdä. Ciɛ cubatdä bɛ ɛ tämɛ ca thok dɛ moc kɛ ŋa̱t ɛ nɛr muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kiɛ kɔm ɛmɔ kiɛ nup ɛmɔ. Mi ca yɔr yiëër rɛc tëë go̱rä nup ɛn wän tëë go̱rä kɔam tëë go̱rä ŋu. Mi cɛ nɛn cieŋ cɛ nɛn ɣöö te rɛydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. La di̱t lɔaac go̱rä kä ɣöö bɛ nɔmɔ bɛ cam la ca jakä kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ yɔr thi̱n. Even if cieŋ jɔɔc ɛ ɣöö ɛmɛ naan ca yɔɔr ɛ te rɛydɛ kɛ riɛk ɛ puc. La di̱t lɔaacdɛ kɛ jɛ la jakä wëë thi̱n. Ɛn ɛm nyuɔth ɛn ɛ kɔn ɣöö di̱t lɔaac kɛ dueer kiɛ kɛ cieŋ tin kɔn in lät kɔn kɛ. Diwdiɛn ciɛ ɣöö kui̱c kɔn min ci Kuoth ɛ la̱r. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth cɛ naath luek kɛ tin kɔn tin dee la̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ. Tëë riet mi ca lar ɛ Peter, kä Peter rɛwdɛ, cio̱o̱k kä 3. Kuɛ la bäth 15 ɛ wä kä 17. Ɛŋu mi ca lar thi̱n? Peter cɛ naath jiök inɛ. Cɛ wee carɛ jɛ ɛn ɣöö pä luaac Kua̱ran piny ɛ jɛ la ka̱ndan. Ce̱tkɛ mëë ca gɔ̱a̱r yɛ ɛ dämandan mi nhɔŋnɛ ni Puɔl kɛ pɛl ëë ca ka̱m jɛ. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱ kä mɛmɛ rɛy warɛgaknikɛ diaal. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani rɛydiɛn ti bum luɔtdiɛn ti ca lat ɛ nɛy ti kui̱c ŋu ti thil ca̱r ni dɔɔrä kɛ kui̱ däkädiɛn. Ce̱tkɛ mi la kɛn a lät kä ruaacni Kuɔth tin kɔ̱ŋ. Yɛn ŋöökä kɛ ɣöö cia mɛmɛ kɔŋ ŋa̱c niɛkɛ rɔ̱ ka yɛ ca bi bo̱o̱th jɔ̱ɔ̱r ɛ dueer nɛɛni ti lo̱k kɛ ŋut. A bia bath kä ŋa̱thdun. Ɛ jɛn ca kɔn nyuɔth ɣöö di̱t i̱ ca kɔn nyuɔth ɣöö Puɔl cɛ gɔ̱a̱r. Kä rɛy kä tin cɛ gɔ̱r tëëkɛ tha̱a̱ŋ rieeni ti la ram mi lo̱k ŋut la rɔ a jek ɛmi. Bɛ yɛ wä lar wa ci Puɔl ɛ lar inɛ. Ci Peter kɔn jiök i̱ yɛn dämaar in tɔ̱tɔ̱ bum ni liɛŋdiɛn. Nhɔk nɛy ni kɔn in lo̱k ŋut ɛn ɣöö bi kɛn kɛ wä mɛŋ bikɛ jiök wee cakɛ ri jɛ Baibol mi lar jɛ in a dee kään kɛ guur ŋuɔ̱tni. Cɛ wee nɔmɔ niɛkɛ rɔɔdun kɛ ɣöö ca yɛ bi bo̱o̱th jɔ̱ɔ̱r ɛ dueer nɛɛni ti lo̱k kɛ ŋut Kuɔth. Alo rɛy kɛnɛ mɛ nyuɔth kɛn kɔn ɣöö di banɛ ŋut Kuɔth banɛ kɛ luɔth. Ji̱n mi go̱o̱ri wä rɛy tëëkä. Mëë tuɔk kɛ naath rɛy kakä Eden ɛ ɣöö ca ŋut mi ci Kuoth yiɛn piny ca lo̱k. Mi bi wä cieŋ kuäärä Kuɔth bä ɛ ɣöö bi ŋut mi ci Kuoth ɛ lar bi ɛ nhɔk. Ɛ jɛ ɛnɔ, ku kɔn ilɛ nɛni riet ɛ ca lar wanɛ mɛ. Ca wee di lɔaac i̱ dieth ɛ duer mi duer pieth cɛ di̱t duer no̱o̱ŋ ɛ lia̱a̱. Mi ci wee kä duer ɛŋu? Ca i̱ jɔn nɛy diaal ti la̱t kɛ dueer cikɛ dueer kɛ to̱l ŋuɔ̱tni. Kɛ ɣöö duer ɛ jɛn to̱l ŋuɔ̱tni. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö mëë ci Yacua jɔɔc cɛ jɔɔc kɛ ɣöö bɛ duer woc. Kä rɛydɛ thilɛ duer kä thilɛ ram mi cieŋ rɛydɛ mi dui̱r. Ɛ jɛn ɔ ala ɣöö nyuɔth mi nyuɔth ɛ kɔn wanɛ mɛ ɛ ɣöö canɛ bi duer. Täämɛ bä ku loc kä main subject. Main subject ɛ ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kɛ kui̱ jiec inath li̱th. Ɛŋu mi ca lat ɛ Baibol kɛ kui̱ jiec inath li̱th? Kɛ ɣöö subject ɛmɛ ɛ jɛ la guut ŋäthä kɛɛliw ɔ. Ɛ jɛ la guut ŋäthä kɛɛliw ɔ. Mi ci kɔn wä kä Korinth, Korinth in nhiam ciök kä 15. Kä bäth 45. Ca wee bi ram kɛl thiec i̱ jiac kɛ nɛy ti ci li̱w i̱di? Kä bäkɛ kɛ puɔ̱ny mi tëëdi? Ca wee ji̱ ram mi dɔ̱a̱r ɛmɛ ma piith mɔ cɛ tëk. Ɛ ni mi cɛ kɔŋ riɔw. Ɛ kuɛ baaŋ dɔ̱ŋ ɛ mɛny tap kiɛ bëël dɔ̱diɛn. Kä Kuoth mocɛ jɛ kɛ puɔ̱ny ce̱tkɛ min cɛ mɛk. Mocɛ kuɛ kɛ puɔ̱ny ni pa̱ny. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök i̱ di̱t i̱ bi ram kɛɛl i̱ bɛ thiec. A täämɛ kua ɣɔaa i̱ ba na jiɛc li̱th ɔ. Rarädiɛn cɛ li̱w ni wal cɛ ŋɔaŋ ɛ yɛ ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ loc ni tuur. Mi kua wee ba na jiɛc i̱ ba kä kulɛ jiɛc kɛ puɔ̱ny mi tëëdi kä ci puɔ̱ny ëëdan ɛ kuɔny kɛ ni kɛ cɛ dhiap. Cɛ ku loc ɛ raam ɛ cɛ wee di̱t i̱ cɛ wee ji̱ ram mi duaar mi la piith i̱ bɛl. La ka cot piny kɛ töŋkiɛn kɛɛl. Mi piith i̱ many tap la ya piith i̱ kɛ taŋdɛ kɛɛl kɛ yɔr kɛ diaal kɛɛl kɛ wi̱cdɛ kɛɛl kɛ rath kɛ kɛɛl. Cɛ wee na piith mɔ ca tëkɛ ɛ ni mi cɛ kɔn wä riɔw. Mi ciɛ piith ɛn bëël ɛmɔ puɔ̱nydɛ min ci piith ɛ nupdɛ mi naan la wëë riɔw. Kä Kuoth in naan ɛn kui̱ la wä piith bɛ wä moc kɛ puɔ̱ny. Bɛ wä jakä ɣöö päl raar biɛ nɛn biɛ ni raar moc jɛ kɛ ji̱th wëë kɛ mi piith. Kä moc jɛ kɛ taŋ mäni ɣöö bɛ te ni kɛ rɔ̱th kä bɛ te ni kɛ wi̱c mi te gar. Mäni ɣöö bɛ wä ben ala bëël ëëdan exactly. Mi ɛ many tap ɛ ben ala many tap. Kä mi ɛ bëël i̱ ciw ciw bä bɛ ben ala bëël i̱ ciw. Ɛn nɔmɔ ɛ lat mi la Kuoth a wä lat kɛ kɔr kä mi ci bëël puɔ̱nydɛ cɛ riɔw. Cɛ wee ɛŋu mi di̱t i̱ kulɛ thiec ɣöö i̱ raan i̱ mi ca kuny i̱ bɛ wä ben kɛ ta̱a̱ mi tëëdi kä cɛ riɔw. Kuɛ ŋa̱cni kɛ ɣöö ta̱a̱ la bëël la riɔw ɛ ram la wä tiec raar ciɛ raan thil ram la wä piny bɛ wä thöt i̱ tiec yɛ ji̱th kä bä tiec taŋ. Kuoth puɔ̱nydɛ mi lät rɛy kä ti diaal ɛ nyɛ la nɔmɔ a wä jakä ɣöö bɛ piɛɛrä. Amäni ɣöö bɛ ben nhial. Ca wee jɛn ta̱a̱ ɛnan ɛn bi Kuoth ɛ jiɛc ni naath li̱th. Cɛ wee kɛ ɣöö ci ri̱ŋ diaal ɛ kɛl. Tëëkɛ ri̱i̱ŋ kɛ kui̱ nath kɛ kɛl kɛ kui̱ lëëni kɛ kɛl kɛ kui̱ di̱n kɛ kɛl kɛ kui̱ rɛc. Tëëkɛ puɔ̱ny nhial kä tëëkɛ puɔ̱ny piny. Gɔɔy puɔ̱ny nhial ɛ kɛl kä maan puɔ̱ny piny ɛ mi dɔ̱ŋ. Man ca̱ŋ ɛ kɛl kä man path ɛ mi dɔ̱ŋ. Man kuɛli ɛ göl kɛ thuɔ̱k te kuɛl kɛ dääk kɛ kuɛl in dɔ̱diɛn. Tëë thi̱n inɔ bä kɛ jiɛc nɛɛni tin ci li̱w li̱th. Ma ca piith ɔ bɛ thil kä ma ca jiɛc ɔ cɛ bi thil. Piɛthkɛ jɛ rɛy thil luthä kä jiackɛ jɛ rɛy luthä. Piɛthkɛ jɛ rɛy nyuänä kä jiackɛ jɛ rɛy bumä. Piɛthkɛ jɛ kɛ puɔ̱ny riäŋ kä jiackɛ jɛ kɛ puɔ̱ny yiëëkä. Mi tëëkɛ puɔ̱ny riäŋ tëëkɛ puɔ̱ny yiëëkä bä. Kä ca jɛ gɔ̱r ram in nhiam ni Adam ciɛ ram mi tëk. Kä Adam in jɔak ɛ yiëë mi ŋun tëk. Kä ciɛ yiëë ɛn in nhiam duundɛ ɣöö ri̱ŋ cu yiëë kulɛ ben. Ram ɛ jöl bëë piny jɛn ɛ tur kä ram ɛ rɛwdɛ bëë nhial. Ce̱t ji̱ tuɔɔr kɛ raan tuɔɔr kä ce̱t ji̱ nhial kɛ raan nhial. Ce̱tkɛ min ce̱t kɔn diaal kɛ ce̱t ran tuɔɔr banɛ cu tekɛ ta̱a̱ ran nhial bä. Ɛ la̱r yɛ mɛmɛ dämaari ɛn ɣöö nɛy tin tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm cikɛ kuäär Kuɔth bi jek. Kä nɛy ti bi thil cikɛ mi ci bi thil bi jek. Liɛŋɛ jɛ. Ɛ la̱rä yɛ ruac mi cääk naath ci kɔn diaal bi li̱w. Kä duundɛ ɣöö ba kɔn diaal loc kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ce̱tnikɛ nyuɔ̱p waŋ kɛ kuɔth kaaŋä min jɔak. Kɛ ɣöö bi ka̱ŋ röt kä ba nɛy tin ci li̱w jiɛcɛ cikɛ bi lɛ thil. Kä ba kɔn cu loc kɛ ɣöö bi ta̱a̱ pua̱a̱ny ɛ bi thil ɛmɛ ta̱a̱ pua̱a̱ny mi ci bi thil dhil la̱th. Kä bi ta̱a̱ pua̱a̱ny ɛ dhiap ɛ ta̱a̱ pua̱a̱ny mi ci bi dhiap dhil la̱th. Mi wa ta̱a̱ pua̱a̱ny mi ci bi thil, mi wa ta̱a̱ pua̱a̱ny mi ci bi thil la̱th wi̱i̱ kä mi bi thil. Kä ba ta̱a̱ pua̱a̱ny mi ci bi dhiap la̱th wi̱i̱ kä mi bi dhiap. A jɛn bi min ca gɔ̱r jɔ tuɔɔk ca lia̱a̱ ruc kɛ puɔ̱t. Ji̱ lia̱a̱ gueth jua̱nikä. Ji̱ lia̱a̱ ka̱cdu ja̱a̱nikä. Ka̱c lieth ɛ duer. Buɔ̱mdu rɛɛ ŋut a liak tekɛ Kuoth mi moc kɔn juc kɛ Kuääran Yacuɔ Mɛthia. Ɛ jɛn ala ruac ɛmɛ latkɛ mɛ. Latkɛ jɛ ji̱ kä latkɛ jɛ ɣä. Kɛ ɣöö di tekɛ cuɔp lɔaac kɛ ta̱a̱ jiɛc naath li̱th. Mi latkɛ jɛ bi naath ɛ do̱r raari. Dee naath ɛ do̱r raari rɛy pua̱ny ɛmɛ. Kä puɔ̱ny ɛmɛ wëë mi dhiapɛ. Mini ta̱a̱ ëë tuɔɔk kɛ ni ji̱ kɛ da̱p mini yɛ guic kɛnɛ gua̱a̱ny ji̱ cop thi̱n tämɛ. Ala ɣöö puɔ̱ny riäŋdu mëëdan ni kä mëë kuay dap, gɔpdu puɔth ɛ tec. Ala cuŋ pua̱nydu diaal kɛ warwaar. Kɛn täämɛ cɛ wä mi juan ɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛ jɛn wädu kɛ wä dhiap ɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn wädu kɛ wä kä ɣöö bi dɔŋ mɛni ɣöö ci dhiap. Ca kuɛn ram mi bi dhiap dee kulɛ ka̱m tëk mi do̱raari di rɛy pua̱ny mi dhiap. Ɛn ɣöö bi a do̱raar first go̱o̱rɛ ɣöö ba puɔ̱ny ɛmɛ ba gɛr. Ba ji̱ moc kɛ puɔ̱ny mi ci bi dhiap. Puɔ̱ny mi ci bi dhiap ɔ ca yo̱ la̱r kɔn ɣöö ba jɛ ka̱m naath kɛ kuɔth ka̱ŋ mi jɔak. Mi ruac kɔn ɛ ka̱n ni Kuoth ɛn ka̱ŋ ɛ latkɛ. Ka̱ŋ in jɔak ka̱n ni Kuoth. Ca wee mi wa jɛ wä Kuoth bi nɛy tin ci li̱w bikɛ rɔ jiɛc. A cikɛ bi lɛ thil. Kä bi nɛy tin kɔn tin tëk bä bikɛ ta̱a̱ pua̱ny mi ci bi dhiap bä bi kɛn cu lath kɛ gua̱a̱m tɔt mi cɛ ni kɛ nyɔp waŋ. Kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn ca lat kɔn tin dee kɔn kɛ lip kɛ ŋa̱th. Alɔ ɣöö mi nyuuthni kɔn ɣöö di raan mi cɛ li̱w thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Jaarɛ i̱ tuɔɔr. Li̱i̱p ɛ kuɔth ka̱ŋä min jɔak. Ruacni la lat kɛ ti ram mi ci li̱w jɛn ɛ somewhere ruacɛ kɛ naath tëë ti ko̱k go̱o̱rɛ kɛ naath bal wee ba kuën ciek. Ëë ba ŋu lɛl cikɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kɛ ɣöö mi nɛy tin ci li̱w tëkɛ kä tekɛ kɛ need. Kɛn tɔ go̱o̱r kɛn kɛ tɔ dee kɛn kɛ fulfill in gua̱a̱th tëkɛ thi̱n ɔ. Ciɛ mi go̱o̱r kɛn ni män. Dee kɛn män ti ci li̱w bä dee kɛn kɛ wä jek. Kɛ ɣöö tëë män ti li̱w kä tëë nyier ti li̱w kä tëë ɣɔ̱k ti li̱w mi kuän jɔɔk derɛ wä kuɛn rɛ jɔɔni. But kä ŋäc lat kɛ kä Baibol wanɛ mɛ ɛ ɣöö raan mi cɛ li̱w cɛ loc tuur. Cärɛ kɛ min bil mi ca la rɛy muɔ̱ɔ̱n la ɣöö. But kɛ gua̱a̱th ci Kuoth jek ɣöö bɛ ben nhial ɛnɔmɔ dɔ̱ŋ kɛ juaac ti ci li̱w ni kɛn. Bikɛ rɔɔl mi ca juaac waŋ kɛ mey la kɛn rɔɔl. Mi ci nhial yɛn ci dɛm bikɛ bä raar. Ca wee nɔ bä kä nɛy tin ci li̱w liɛpkɛ ni kuɔth ka̱a̱ŋä min jɔak. Mi wä ka̱a̱ŋ Kuɔth mi wee wä röt. Ca wee bi nɛy tin ci li̱w bikɛ rɔ jiɛc. Ca wee kɛ wee ci nɛy diaal li̱w kɛ Adam. Nɛy diaal tekɛ kɛ ta̱a̱ Adam. Adam ɛ raan tuɔ̱ɔ̱r. Ca wee nɛy diaal tekɛ kɛ ta̱a̱ riäŋ tuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Kä ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ puc. Ca wee kɛ ɣöö ci nɛy diaal li̱w kɛ Adam ba nɛy diaal jakä tëk kɛ Mɛthia. A lo̱ nɛy diaal bikɛ tëk. Bikɛ ben tëëkɛ kɛ gua̱a̱th in wa ka̱a̱ŋ wä Kuoth. Ci Kuoth rialikä ɣöö bɛ nɛy diaal tëë ci tëk ci kɛn ɛ tested. Bɛ kɛ nyɔk kɛ jakä ɣöö bä kɛ tëëkɛ. Bi mɔ bi raan ku ben jakä ɣöö li̱wɛ kɛ lia̱a̱ mi thil pek ɔ. Kiɛ mɔ bi yɛ jakä tëk ɔ kɛ tëk mi thil pek ɔ. Bɛ ku ben jɔɔc kä tëë cɛ la̱t rɛy tëëkä. Ɛ jɛn ku la luɔt kä ɣöö bi kɔn ruaacni Kuɔth kuɛn ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi wä wä kui̱ nɛɛni tin kɔn in ba tëk mi do̱raar wä jek. Go̱o̱ri jɛ ni ɛn täämɛ ɣöö bi ca̱r. Bi ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in bi jek ni jɛ. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛ lia̱a̱ puɔ̱nydɛ buɔ̱mdɛ ŋu. Buɔ̱m li̱th i̱ ɛ duer. Duer ɛŋu? Duer ɛ töl ŋut ɛ Kuɔth. Ji̱n mi töl ŋuɔ̱t Kuɔth, bi duer bɛ tekɛ buɔ̱m kɛ ji̱. Bi lia̱a̱ bɛ ji̱ jek kɛ duer in lätdi. A jɛn kua kɔl i̱ jiök ɔ kɔnä riet ɛ rɔ Kuoth kɛ thuɔ̱k. Luɔ̱nhɛ lueekɛ. Luɔ̱nhɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ji̱n mi töl ŋuɔ̱t Kuɔth, bi ce̱tnikɛ Iv kɛnɛ Adam tëë tuɔk rɛy kakä thil pälikä. Iv kɛnɛ Adam ca kɛ tuk rɛy kakä thil pälikä. Kɛn täämɛ jiök ɛ kɔn ɛ Kuoth ɛ ɣöö luɔ̱nyɛ kä ɛ ɣöö bi loc kä Kuoth. Bi loc kä jɛ kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɛ ɣöö bi cieŋ kɛ ŋuɔ̱tkɛ. Lia̱a̱ bëë kä kɔn diaal. But ɛ ɣöö bi lia̱a̱ bi escape. Lia̱a̱ bëë kɛ duer. Once ci duer ciɛ päl. Ɛ ci duer päl ba duer ku päl kä kɛ Mɛthia. Mi kula wäl lieth. Mi kula wäl la wäl in kua la tuɔm ni duer. Mi kua duer naath ɛ päl kä kɛ jɛ. But ɛ wee a duer kɔn päl kä kɛ Mɛthia nyoth ni ɣöö banɛ wek kɛ wä nhiam kɛ töl ŋuɔ̱tni. Nyoth ni ɣöö banɛ wek kɛ wä nhiam kɛ lätni dueeri. Cɛ da̱a̱ jɛ. Ca kɔn jiök kä ji̱ Rom cio̱kä 6. Kuɛ la bäth in 1 a wä kä bäth 5. Ca wee banɛ ŋu kulɛ lar. Banɛ lɛ ŋot kɛ wä nhiam rɛy dui̱rä kɛ ɣöö bi puɔ̱th ba ɣän Kuɔth bɛ rɔ rep. Cɛ da̱a̱ jɛ. Ci ciaŋ dui̱rä da̱a̱n ëë wal cɛ li̱w. Ɛŋu banɛ lɛ ŋot kɛ ciaŋ rɛy dui̱rä mɔ? Ci yɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö kɔn i̱ diaal in ca lak kɛ madan kɛ Mɛthia, ca kɔn lak kɛ madan rɛy li̱ethdɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ca kɔn kuny kɛ jɛ kɛɛl kɛ lakdan li̱th. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ mëë ca Mɛthia jiɛc li̱th ɛ buɔ̱m gua̱n mäni kɔn bä dee ni cieŋ rɛy tëëk mi pay tuɔɔk. Ala ɣöö la̱k in ca lar kä Baibol lakä naath yiër. Kä lakä naath kɛ ciöt Mɛthia, ciöt ëë ŋun Kuoth in nhial dee ba dueer naath pälikä kɛ jɛ. Mi ca ji̱ lak kɛ ciöt Mɛthia kä ca dueer ku pälikä. Ca wee ji̱n i̱ bi lɛ ŋot kɛ wä nhiam rɛy dui̱rä kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kua̱r Kuoth mi kɔc lɔcdɛ jɛ dueer ku pälikä. Cɛ da̱a̱ jɛn. Ɛn ɣöö bi ŋot kɛ wä nhiam rɛy dui̱rä luɔt kɛ ni ɣöö bi ŋot kɛ wä nhiam kɛ töl ŋuɔ̱t ni Kuoth. Te mi bi raan a lar ɛn i̱ cɛ rɔɔdɛ riet Kuoth. Ɛ ri̱t kɛ rɔ Kuoth luɔtdɛ ni ɣöö ci ŋu lɛl. Ciɛ ɣöö ci wee ɛn Kuoth i̱ ci ɛn raandu baaŋ. Ri̱t kɛ rɔ Kuoth ɛ ɣöö ci rɔ riet kä ɣöö ma ci lar rɔ bälä. Ala Ip mëë däk kɛ kɛnɛ Kuoth ɛŋu, Ip kɛnɛ Adam mëë däk kɛ Kuoth. Ɛn i̱ ɣöö cikɛ mëë ci Kuoth ɛ lar ci kɛn ɛ lar ci nɛy bi la̱t. Ɛ ɣöö cikɛ luek ɛ ya luek ni kɛ Kuoth ci kɛn ɛ lo̱k. Täämɛ te kɔn kɛ luek da̱ŋ wäl ti ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ɛ luek ɛ ti kɛ kɛn nyuɔ̱th ɛ kɔn duer. Ni kɛ ɣöö cu kuël, ni kɛ ɣöö cu dhom, ni kɛ ɣöö ti tiaŋ lɔ̱ŋ ɛ Kuɔth, ni kɛ ɣöö cu kuthäkiɛn pal, ni lunh guur kɛnɛ mɔɔr, lɔcdu i̱ di̱t cu raan naŋ lɔ̱ŋ ɛ kac. Kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛ la lueek tin ci Kuoth kɔn lueek kɛ kɛ. Nɛy tin la̱t kɛ cieŋ ti gua̱c kɛ kɛ lueek ti̱ti̱ kɛ kɛn cɔal kɛ tɔ̱ ji̱ dueeri. Kä pek la̱t dui̱rɛ ɛ lia̱a̱. Ɛn ɣöö bi wä tëëk kä mi do̱raar. Ɛ ɣöö bi wä tëëk kä mi do̱raar ɛ bi Kuoth jakä loc rɛy kakä i̱ dɛn ɛ tɔk kɛ naath thi̱n. Ɛn ni mi ciɛ lar ɛ ɣän mɛ ci lueek naath. Cä bi ce̱tkɛ i̱ bëëdan ɛ ciɛ lar i̱ ciɛ lueek Kuɔth i̱ yɛn ɛ go̱r. Bä nhɔk. Bi yo̱o̱ tok ni luthnidu kɛ jɛ ɛn tämɛ jɛ la riet kɛ rɔ dueeri mɔ. Riet kɛ rɔ dueeri ɛ ɣöö riet rɔ kä töl lueek ni Kuɔth. Täämɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö ba kɔn kam tëk mi do̱raar ba na jiɛc li̱th kɛ gua̱a̱th in wä ka̱a̱ŋ Kuɔth mi wëë wä röt. Ɛn jɛn mi ci kɔn ku wä kä ɣöö ɛn jiɛc li̱th bɛ rɔ la̱a̱t i̱di. Luɔtdä ni ɣöö guirɛ ɛn ka̱a̱ŋ mi wëë wä röt kɛ ŋa̱a̱ni ba rɔ jiɛc tɔ kɛ nhiam. Mi ci wä kä jɛn Korinth in pay kɔn ɛ kuɛn, dee riɛw wä ka̱n kä bäth 22. Cɛ ruac lat inɛ. Cɛ wee kɛ ɣöö ci nɛy diaal li̱w kɛ Adam, ba nɛy diaal jakä tëk kɛ Mɛthia. Kä ba ram ɛ jiɛc kɛ gua̱a̱thdɛ, bi Mɛthia ben kɛ nhiam, kä kɛ ben ɛmɛ rɛwdɛ, ba nɛɛkɛ jiɛc li̱th. Ala ɣöö jiɛc li̱th, ca da̱a̱k kä rɛw. Ca wee kɛ ɣöö ci nɛy diaal li̱w kɛ Adam, ba nɛy diaal jakä tëk. But ɛn ɣöö ba nɛy diaal jakä tëk ɛmɔ tëëkɛ order. Ca wee ram in nhiam, ɛn kɔn jiɛc li̱th, mi kɔn ben kɛ nhiam, ɛ Mɛthia. Ɛ jɛn ram in nhiam in nyuɔth jɛ ɣöö bi nɛy tin ci li̱w bikɛ rɔ jiɛc li̱th, kɛ jiɛc li̱th in wä na tëëkä mi do̱raar. Ca wee kɛ bendɛ mi rɛwdɛ kiɛ kɛ jiɛc li̱th in la do̱r rɛwdɛ, kɛ nɛɛkɛ ba jiɛc li̱th tɔ. Mi lun ɣöö ben Mɛthia, Kuɔth ka̱a̱ŋä min jɔak, ɛ nɛy ti ba jiɛc li̱th kɛ nhiam, kɛ nɛy ti la ji̱ cuŋni. Kɛ nɛy ti la nɛɛ Mɛthia, kɛ nɛy ti wä rɛy tëëkä mi do̱raar. Ɛn ŋäcä mɛ gɔaa ɛ ɣöö bɛ tekɛ ji̱. Mi naan canɛ duɔr kuɛn kä Daniel. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn nyɔk guecɛ gɔaa kä Daniel ciök kä 12. Tëëkɛ riet ti ca lar Daniel. Riet ti tɔ̱, go̱o̱r ɣöö dee jɛ ka̱n bäthni. Kä Daniel ciök kä 12 bäth in 1 wä kä bäth 2. Cɛ wee kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi jääk Kuɔth ni Michael la gääŋ nɛɛni kuny di̱i̱t rɔ jiɛc. Kɛ bɛ tekɛ gua̱a̱th pärä mi ken mi tuɔɔk ni mëë ku do̱o̱r rɔ tok. Duŋni ɣöö ŋuäth ɛmɔ ba nɛɛku kän. Kɛn i̱ diaal ya jekɛ ca ciötkiɛn gɔ̱r rɛy bɔk. Kä bi nɛy ti ŋuan kä nɛy tëë ci li̱w jiɛɛn li̱th. Bi tha̱a̱ŋkiɛn wä tëëkä mi do̱raar, kä bi tha̱a̱ŋkiɛn wä gua̱a̱th po̱cä kɛnɛ da̱k mi do̱raar. A jɛn. Ca Daniel wä nyɔk jiök kä bäth 13 kiɛ kä bäth 9. Kä cuɛ wee a wä ni ji̱n dupdu li Daniel kɛ ɣöö ruac ŋotdɛ ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ amäni gua̱a̱th guutdä ɣɔaa. Kä ba nɛy ti ŋuan lɛy kä ba kɛ lak a puɔ̱th. Duŋni ɣöö bi ji̱ nyuɔɔn ŋot ni kɛ lätni nyuɔɔnikiɛn. Kä thilɛ gua̱n nyuɔɔni mi bi luɔt kä mɛmɛ ŋa̱c ɛn ni nɛy tin pɛl ba luɔt kä mɛmɛ ŋa̱c ɔ. Nikɛ gua̱a̱th in ca woc ni muc tin la waŋkɛ kä ba tin jiäk lath guäthdiɛn. Ba run ti ba 169. Tɛ̈th lɔaac a kɛ nɛy tin bi te bi pek ni̱ni ti ba 165 cop. Duŋni ɣöö a wä ni ji̱n dupdu amäni guut. Ji̱n bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu jek kɛ gua̱a̱th guutdä ɣɔaa mi wä naath rɔw jiɛc li̱th. Ala ŋäc ɛmɛ gɔaa ɛ ɣöö bɛ tekɛ ji̱. Ala gök Kuɔth ni Daniel ca jiök ɛ ɣöö kɛ ni̱n guutdä ɣɔaa kɛ gua̱a̱th ci ɣɔw ku thia̱k kɛ guut. Ba gua̱a̱th rikä kä nɛɛku, ba gua̱a̱th rikä kä ji̱ Israel. Ɛn tämɛ ɣän nɛn yɛn ɛ kä TV ji̱ Israel ca ko̱r lɔc thi̱n kɛ ji̱ Palestine kä Gaza. Ɛ jɛn. Tämɛ bi nɛy tin te kä Lebanon bikɛ kui̱r nyɔk. Cia nɛn bä kä Yemen bä kui̱rkɛ. Iran ni thi̱n thɔŋ mi. Kä nɛy diaal kä UN kɛn dit bɛl kɛ ni Israel. Gulɛ wee cɛ ko̱r tɛɛr kä jɛ nɛn mak kɛ jɛ. Lat kɛ ɣöö bi nɛy coth kä mɛp. Ɛn ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ lat ɛmɛni ɣöö cɛ nɛy diaal cɛ kɛ mat kä ɣöö ba Israel kap ko̱r. Ɛ jɛn ɔ. Ca cu wee ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th bi jiääk ni Michael bä, bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kä jɛn gua̱a̱th bi naath bikɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ jɛ. Ala ɣöö ɛn tämɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ɛn thok ɛmɛ, mɛ liŋ ɛmɛ määtdä. Ɛ thok mi gɔaa kɛ ɣöö la̱tkɛ ni ji̱ ɣöö ci gua̱a̱th in ba jiɛc naath li̱th. Cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ thia̱k ci Kuoth ɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ ben pär naath kä gɛɛr ɛ tha̱a̱ŋ naath bikɛ a do̱raari. Mäni ji̱n di̱t ben thiec i̱ kä ŋun ɛ ka̱n ɛ kulɛ la̱t duɔ̱ɔ̱p inan dee raan jakä do̱raar kɛ jɛ. Mɛ cu Kuoth cuɛ ɛ kulɛ ben yotdɔ. A jɛn kual wee aŋot ɛ ken guut waani benä. Ba kɔn lat ni thuk kuäärä Kuɔth. Ba kɛ lat rɛy dööri diaal. Ba nɛy ti lat ruac ni kɛ thokdiɛn. Ba kɛ jiö yɛn gua̱a̱th in bi guut kɛ ɣɔw. Ɛ nyɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Täämɛ ram mi go̱o̱r ɣöö ba ram mi do̱raar mi bi tek kɛɛl kɛ Kuoth. Ala ram mi bi tek kɛ tek mi thil pek. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t kä töl lueekni Kuɔth. Bɛ maar lat kɛnɛ Kuoth ëë cak naath. Cɛ bi ci ni kɛ Adam kɛnɛ Iv tëë ci luäk Kuɔth cɛ ci jɛ lo̱k. Kɛ ɣöö puc ni mɛ la car yɛmɛ di̱t ya do̱raar ɛ puci kɛ lo̱k mi ci Kuoth i̱ lueek kɛ jɛ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ɛ ram mi mɛn naath kä ɣöö i̱ ci naath bi kään kɛ guur i̱ lueekni. Mëë jiök naath ni rɛy kakä Eden ɛn jɛ ram mi ŋot ɛ walɛ mi lat ɣöö ya lueek dee guɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ni ɛn cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth ɛ ya lar ɛ Kuoth ca päl. Ɛn jɛn Cɛytan ëë dan ɛ lat ɛ wi̱i̱ Iv. Mi te lɔcdu kɛ go̱o̱r ɣöö ci lueek Kuɔth go̱o̱r wen. Bɛ yɛ wän lɔcdu ya thuɔ̱k lat. Ɛ thuɔ̱k ɛ ya lat Iv in jɛn ci juan ni kɔn mi yɔt ɛ kɔn kuay Iv diaal. Ala ɣöö täämɛ jiök ni kɔn ɣöö ci gua̱a̱th in ba jiɛc ni na li̱th cɛ thia̱k. Ala gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa lar kɛ Daniel ca jiök ji̱n ɛ wän ji̱n dup di Daniel ruac ŋot ɛ tɛ̈ mɛn gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa. Mi wä gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi wee wä cop ba nɛy ti ŋuan lɛy nɛy ti ŋuan ba la lɔɔcdiɛn. Mi wee pɛr i̱ yieen ran bi raan rɔɔdɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ jiäk ni tëŋ mi do̱raar. Ca wee gua̱a̱th ɛmɔ mɛ rial kɛ naath i̱ kämɔ. Ji̱n Daniel bɛ ji̱ jek ala wee ci li̱w ni wal. Bɛ ji̱ jek ala wee ci li̱w ni wal. A ji̱n bi tɛth niɛn kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu wä jek kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa mi wa naath wä jiɛc li̱th. Ala ɣöö ɛn täämɛ Daniel jɛn ɛ muun. Ka̱cni ti ka̱ckɛ ti na wä nhial ciɛ jɛn. Daniel jɛ ruacdɛ nɛ a lat jɛ mɛ ɣöö ji̱n bi liep. Amäni mi wa na wä jiɛc li̱th kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa. Täämɛ ci kɔn thia̱k kɛ guut i̱ ɣɔaa. Riet ti ca lat ti̱ti̱. Kɛ ti cup lo̱c, cup kɛ lo̱cni nɛɛni tin kuɛn kɛ ruaacni Kuɔth. Täämɛ tëëkɛ run ti ca ŋun wanɛ mɛ. Ca jiök ɣöö kɛ ɣöö ruac tëë bäthni ti cä yor nin. Ci jääk cɛ thiec ɣöö kiɛ nɛy dee ɣɔw kulɛ wä guut kɛ jɛ mɔ kiɛ ɛ nɛy biɛn gua̱a̱th ba wä kän nɛɛk kä mɔ bɛ wä ben. Ca jiök kɛ kɔr run in da̱a̱n diɔ̱k kɛ nunh wä buɔ̱m nɛɛni Kuɔth mi wee wä thuɔ̱k bi kɛn ti diaal ti bikɛ thuɔ̱k. La liŋ a jak da̱ŋ rɛw ruackɛ. A jɛn ɛn kɛn a wä lɔcdɛ cua wee kä kuäärä mi bi kua̱r thuɔ̱kdiɛn bikɛ wä thuɔ̱k nɛy kɛn ŋɔak diaal dee guut wa kulɛ wä ben. Ca jiök i̱ ji̱n Daniel a wän ji̱n dup ruac ɛmɛ cäŋ ba i̱ la tha̱a̱ndɛ tha̱a̱ndɛ ŋotdɛ tëë la tɛ̱̈ɛ̱̈. Täämɛ kɛ kɔr kä mi ca muc ti la waŋkɛ kä Israel muc ti la waŋ luaak Kuɔth kɛ kɔr kä mi ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ tekɛ run ti ba dhɔr kɛɛl wi̱cdɛ kurɛw wi̱cdɛ jiɛn bäŋuan. Tɛth lɔaac a kɛ nɛy kiɛ puɔth a kɛ nɛy te bi wä cop kä run ti ba dhɔr kɛɛl wi̱cdɛ kur diɔ̱k wi̱cdɛ jiɛn naan diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec. Duundɛ ɣöö ji̱n wee dupdu. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa kä ruac ŋot ɛ tɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn ala ɣöö run ɛ ti̱i̱ mi ci wee dueeci kɛ kɛ run tëë ca wocni muc ɛ la waŋkɛ kä Jerusalem. Mëë ca luaak Kuɔth ca däk mëë a ji̱ Israel ca kɛ naŋ pëëcɛ ci muc tëë la waŋkɛ kä Jerusalem cikɛ cuɔ̱ŋ. Mëë kɛn luny kɛ jɔk kɛ kɔr ji̱ Rom ci Muhammad ben ben. Ɛn täämɛ gua̱a̱th luaak Kuɔth teni luaak Muslim ni thi̱n. Mi ci wee dueeci kä kɛ run ɛ ti̱i̱ nööŋ kɛ ji̱ ni kä zaman ɛ bä Israel bä loc wi̱c. Nööŋ kɛ ji̱ ni kä 1967. Ala ɣöö cien wä kä calculation ni for now. But kɛn ti nyuɔ̱th kɛn ji̱ ɣöö ci guut wa bä ben mi ken run ɛ tɔ̱ kɔn thuɔ̱k mi wä na cop run ɛ tɔ̱tɔ̱. Okay. Bɛ yua̱a̱c ɛ wä naath kä ɣöö wä naath kä guut wa. Ɛ jɛn gua̱a̱th puth inɔ mi thilɛ da̱k mi bi rɔl ɛ nyɔk kɛnɛ ku ce̱tkɛ ta̱a̱ naŋ kɛ kɛ pëëcä. Bi cu wänɛ naath kä ɣöö cum naath kä zaman mi jääk Kuɔth in di̱i̱t ni Michael bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä bi nɛy diaal tëë ci li̱w bikɛ rɔ jiɛc tin ca ti gɔw la̱t bikɛ wä tëëk mi do̱raar tin ca jiäk la̱t bikɛ rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t. Ɛ jɛn. Ala ɣöö rɛy Baibol ɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö nɛy tin ci li̱w, nɛy tin gɔw, kɛnɛ nɛy tin jiäk kɛɛl, kɛnɛ rɛy tuɔ̱ɔ̱r, liɛpkɛ jiɛc nathith. Ca wee mi wä ka̱ŋ wä röt, mi wä jiäk in di̱t ni mac kɛ rɔ wä jiɛc. Ca wee ɛn guäth ɛmɔ bi nɛy tin ci li̱w ba rɔ jiɛc. Nɛy ti ca ti gɔw la̱t, bikɛ rɔ jiɛc ala wä kɛ tëëk mi do̱raar. Kä nɛy ti ca ti jiäk la̱t, bikɛ rɔ jiɛc lo̱k in di̱t. Kɛ kui̱du ji̱ ram mi ŋääth Baibol, gɔaa ɣöö ji̱n bi tekɛ ŋäc mi ko̱k ko̱k, ca ji̱ bi lɛ mɛt. Ɛn täämɛ raan la ŋa̱th ba leth ɛ pastor a dɔ̱ŋ ɛ jɛ. Nɛy ti ci wä gɔ̱a̱r duel gɔ̱r a dɔ̱ŋ ca wä gɔ̱r. Thilɛ mi ca wä gɔ̱r. Gua̱ndan cɛ rial kä ɣöö bɛ nɛy ni car kɛ rɔ pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ kɛ kuɛth. Ji̱n mi wi̱i̱ wä tekɛ ŋäc ala ji̱n. Mëni ram mi di mɛt biɛ thiec in gua̱a̱ ma kulɛ lat dɔ̱ dee jek wi̱nith. Mi wee wä thil gua̱a̱ biɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ gua̱n kacä. A jɛn kua kɔl ɛ go̱r ɣöö bi kɔn tekɛ ŋäc. Ɛn ŋäcä mɛ ɛn jɛ ŋäcä bi kɔn naŋ rɛy tëëkä mi do̱raar. A ka̱n ŋot, a ka̱n wä kɛ wä nhiam, bä kɔn moc kɛ luaŋ mi tɔt, bi kɔn kulɛ wä kɛ wä nhiam. Jek ti kä bumɛ mi ŋi̱i̱c Mɛthia rɛy rol Israel cu raan ɛ thiec. Ŋi̱i̱cdä min gɔaa ɛ ŋu mi gɔaa mi dee la kɛ ɣöö dee tekɛn do̱raar jɛ. Cu Kuäär wee ɛŋu cɔl i̱ mi gɔaa kɛ ɣöö thilɛ ram mi gɔaa ɛn Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi gɔaa ce̱tkɛ Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi rɛ rɔ mi go̱o̱ri wä rɛy tëkä kä mi luee. Ca kɔn kɔk kä kök kɛ kui̱c ɛmɔ liak nɛni Kuäär kɛ cuŋ pua̱nydan. Ca cuŋ pua̱ny Kua̱r dee jakä cuŋ dui̱rä mi go̱r ni wä rɛy tëkä ka̱m mi luee. Cu Kuäär wee ɛŋu cɔl i̱ mi gɔaa kɛ ɣöö thilɛ ram mi gɔaa ɛn Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi gɔaa ce̱tkɛ Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi rɛ rɔ mi go̱o̱ri wä rɛy tëkä kä mi luee. Gua, welcome back. Mɛnhikä, ala ɣöö Kuoth cɛ rialikä ɣöö kɛn guut wanɛ ben. Ba thuk kuäärä Kuɔth lat kɛ thuk ti gööl. Bi do̱r rɔ bɛ wä ruac, bɛ nɛɛkɛ, bɛ raan kuany mi bi nɛy tɔ̱ mi bikɛ la̱t ruac. Bɛ naath kuany rɛy do̱ri diaal ti ba naath lat ɣöö kumɛ Kuɔth ëë la lat kɛ rɛy Baibol jɛn ɛ ben. Bi nɛy diaal ɛ nhɔakɛ Kuoth bi kɛn ɛ liŋ kä bikɛ rɔɔdiɛn rialikä. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kuäär kulɛ wä lorä kɛn bi kulɛ wä do̱raarä min cɛ lat ɛ ɣöö bi naath bɛ rɛy do̱ri diaal ti luɔr kɛ kuäär. Ɛn ŋäc ɛmɛ ɛ ŋäc mi lat ɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ rɔ kulɛ rialikä. Täämɛ canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca lat ɛ Baibol ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ba naath jiɛc li̱th. Nɛy tin ci li̱w bakɛ jiɛc li̱th. Kä gua̱a̱th in ba jiɛc ni kä li̱th a gua̱a̱th in wa ka̱a̱ŋ in jɔak mi wa jɛ wä Kuoth. Mɛn wä kä Nyuuth cio̱k kä 22. Nyuuth cio̱k kä 22 ni wi̱c cio̱kä. Yɛn ca kɔn jiök ɣöö mi buɔth cɔɔr cɔɔr bi kɛn da̱ŋ rɛw pɛn kɔk. Mi luni ɣöö ŋa̱thdu ciɛ bi la̱th jɔɔr ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ala kɔn jiök ɛ lɛpɛ jɛ kä Baibol, lɛpɛ jɛ wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö ji̱n bi tekɛ ŋäc ɛ la ji̱n. Ɛ ŋäcdu nɔmɔ jɛn bi jakä ɣöö bi decision ni ku ti ko̱ko̱o̱k bikɛ la̱th lät. Bi cu lät ɛ bum kɛ ɣöö ŋäc yɛ ɣöö ɛn ɛ la̱t ɛmɛ guutdɛ bɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä Nyuuth cio̱kä 22 kɛ la bäth in kɛɛliɛn. Ca thany run ti ba dhɔr. Kä cua jɛ Kuɔth mi bëë piny nhial nɛn tetele kɛ lëp kɔ̱kä mi thil piny. Kɛnɛ kuat mi dhök dhök. Cuɛ nyaŋ käp ɛ la thɔl ëë wal. Mi la gua̱n jiäkni kɛ Cɛytan. Cuɛ jɛ yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Cuɛ jɛ yuɔr rɛy kɔ̱kä kä cuɛ jɛ gäk ɛ thany wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛtni. Amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl thok. Kɛ kɔr kä mɛmɛ ba jɛ dhil luny kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kä cua kɔm ni kuäärä nɛn kä nɛy ti nyuur thi̱n ca kɛ ka̱m lua̱ŋ luɔ̱ɔ̱kni. Kä cua tieyni nɛɛni tëë ca näk kɛ kui̱ nɛɛnidiɛn kɛ Yecu kɛnɛ ruac Kuɔth nɛn bä kɛ nɛy tin ka̱n ley pal kiɛ ce̱tdɛ kä ka̱n biɛl ala nhiam ka̱ndiɛn kiɛ te nikiɛn. Cukɛ rɔ nyɔk kɛ tëk kä cukɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia. Kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Kɛn duɔth nɛɛni ti kɔ̱kiɛn rɔ nyɔk kɛ tëk. Amäni mëë ci run ti ba dhɔr kɛl thok. Mɛmɛ ɛ jɛn jiöl jiöc in a li̱th. Tɛth lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛ nɛy tin te rɛy nɛɛni tin ca rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ. Bi ka bo̱o̱th palä Kuɔth kɛnɛ Mɛthia kä bikɛ ruëëc kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Ɛ jɛn. Alɛ ɣöö ti̱ti̱ gɔaa ɣöö bikɛ liŋ bikɛ cop lɔɔcdu. Kɛ ɣöö ji̱ mɛɛt ti ŋuan cikɛ wä raar. Riet ti ca lat ti wanɛ mɛ rɛy nyuuth nɛmɛ. Ca Jɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th ɣöö bi jiääk ni Michael bɛ ben. Cɛ nikɛ min ca lat Daniel. Kä mi wëë wä ben ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba nyaŋ ben käpä mi la thɔɔl ëë wal. Mëë mɛt na rɛy kakä Eden la Cɛytan. Ba yiɛn kɛ ɣöö cɛ na bi nyɔk kɛ mɛtni. Kɛnɛ i̱ diaal i̱ ŋi̱i̱c ti jiök ɛ naath i̱ cuarɛ Kuoth luth. Kuoth i̱ nhɔakɛ ni ba ŋäkɛtɛ ni diit i̱ cuarɛ lueek kɛ käp. Kɛn ruacni thɔl thokdiɛn. Ɛn thɔl ɛmɛ mɛ naath ɛ kɛ ɣöö ba ti jiäk kulɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ca Kuoth bi luɔthɛ. Bi na cu thil dual kɛ Kuoth. Ba yiɛn. Kä ba yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Ɛ täämɛ ruac kɔn ɛ gua̱n jiäkni ka̱n i̱ yiɛn. Ka̱n i̱ yiɛn mɛ ruac kɔn ɛ jɛn ram mi te ruec wi̱c muɔ̱ɔ̱n te detdɛ. Kɛ nyuɔɔn diaal ti la̱t kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣä bɛl kɛ Kuoth kɛ kä ti. Kɛn diaal kɛ plɔt ni gua̱n jiäkni kɛ ɣöö bɛ na kulɛ däk kɛ Kuoth. Täämɛ Baibol jiökɛ kɔn i̱ gua̱a̱th in wä ji̱ rööl nhial wä ben mi nhiam ɛn ba kɔn lɛl i̱ jɛ. Ɛ kän ruec Kuɔth ɛ ka̱n ɛn i̱ establish. Ba kɔn yiɛn ni puɔ̱nydɛ ɛn gua̱n jiäkni kɛnɛ jaakɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ ŋuɔ̱t ala active wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cikɛ bi lɛ ŋuɔ̱t ala mɛt kɛ naath. Ɛ wanɛ mɔ bi cu ben ni kumɛ Kuɔth. Ca wee ba yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl kiɛ run ti ki̱th kɛl. Mi wa ji̱ yiɛn kɛ run ti ki̱th kɛl ɛ tɔ̱. Ca wee ba nɛy ti kɔn tin ci li̱w tëë ca näk kɛ kui̱ ruac Kuɔth kɛnɛ nɛy ti a näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Mɛthia, Yecu a jɛn Mɛthia. Amäni nɛy ti a bi näk kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ biɛl lɛ ba la nhiam ka̱a̱niɛn kiɛ tetdiɛn bikɛ rɔ nyɔk kɛ tik. Kä kɛ kɛn nɛy ti bi ruëëc kɛɛl kɛ Kuäär kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Mɛ ruac kɔn ɛ täämɛ. Tëëkɛ nɛy ti ca näk mëëdan näk kä göök kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Tëë nɛy ti a bi näk kä jaak kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yecu a jɛn Mɛthia mëë latkɛ. Ɛ täämɛ nɛy ni ŋot in ka̱n in näk kɛ nɛy ni lo̱k ɣöö ba moc kɛ biɛl lɛ a nhiam ka̱a̱niɛn kiɛ tetdiɛn. Kä jɛn kua kɔl ala ruac ɛmɛ ɣöö ŋäth wä kɔn thi̱n in nhiamdan. Ba na näk ɣöö wä na kä nizam ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba nizam. Ba na moc kɛ duɔ̱ɔ̱r nhiam ka̱a̱niɛn kiɛ tetdiɛn. Thilɛ ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r kɔak kä mi thilɛ yɛ kä ji̱ bä ba inäk. Ɛn kɛn nɛy ti kual ala ti ba kɛ jiɛc li̱th. Ɛn täämɛ lat kɛ thuk kuäärä Kuɔth kɛ mɔ biɛl lɛ a duundɛ wä wä tunduur. Ca thuk kuäärä Kuɔth bi nyɔk kɛ lat cäŋ ji̱n go̱o̱ri kɛ bi kulɛ wee. Ni la lat kɛ ba na moc biɛl lɛ a nyin ji̱ ku benɛ ni ka ni ni dee la lat kɛ kɛ kä ŋut dee kulɛ lat. It is already too late. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛmɛ lat kɛ ti̱ti̱. Nɛy ni liɛŋkɛ kɛ kɛ nɛy ni liɛŋkɛ kɛ kɛ ŋa̱th mi ŋääth kɛn ti ca lat ɛ Kuoth ci bikɛ ben ɛ la gua̱thkiɛn. Biɛn ŋa̱th nɔmɔ bɛ ji̱ jak kä ɣöö bi Kuoth bɛ ji̱ uplifted kɛ ɣöö Kuoth nhɔk ram mi ŋääth jɛ mëë jiök ɛ Thomas i̱ Thomas i̱ kööl ɛ ben ŋääth i̱ kɛ ɣöö ciɛ nɛn kɛ ɣöö Thomas ca la ruac ɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö ɛ kuäär jɛ rɔ jiɛc ɛ puc cakɛ jekni kɛ ji̱ cakɛ nɛn i̱ puɔ̱ny ni pa̱ny. Cɛ wee ɣän ciɛn ɛ dääm ɛ ŋäth a dääm ɛ ŋäth ɛ mi kan bä jiök ɛ a thiap i̱ buɔlu. Bä tetdɛ kɔn nɛn kä bä tetdɛ wä la̱th ni buɔɔl ɛ gua̱a̱c a yieth kɛ mut dee ŋa̱c ɛ jɛ ciɛ näk kɛ puc. Ciɛ ni dee mi ŋäth i̱ lat ni jɛ i̱ cɛ rɔɔd jɛ li̱th. Mëë cikɛ ben jɛ gäŋ ni kuäär ca jiök i̱ Thomas. Ɛnɛn ca i̱ la ruac kä ni ɛ ŋäth. Tɛmɛ ku ben ɛ la ji̱n. Ku tet kä guic, kä guic ciokä, guic gua̱th mi maarä dee kɔn kä tin. Bɔlä bä jɛ nɛn, nɛnɛ gua̱a̱ mɔt bɛ thiapɛ. Thomas cuɛ wä thi̱n kä lath jɛ kä thiepɛ jɛ. Cɛ wä ca jiök ɣän Thomas i̱ tëëdi, cɛ wä a kuäärä ca ku ŋäth. Ca jiök Thomas kui̱ lɛ ben ŋäth kɛ ɣöö ciɛ thiap kɛnɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ca jiök i̱ puɔth a käram ɛ ŋäth ɛmɔ kɛn ɣän ɛ nɛn. Ɛ jɛn kulɛ yiëë ti lat kɔn kɛ ti. Ti lat kɔn kɛ ti nhɔakɛ kɛ kɛ ŋa̱th. Ɣöö Kuoth cɛ kac dee kac cɛ ruac mi yieen ɛmɛ yɛ dee lat piny ni kɛ run ni yi wä. Kä ba bi lat today ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ɣöö ci gua̱a̱thdɛ cɛ cop kä ɣöö Kuoth ɛ gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni kä la lätdɛ naath mi ken tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi cɛ wä ben ba ŋäth ɛ ɣöö Kuoth ɛ puc leny buɔ̱mni ti diaal. Jɛn mi ŋäcni mi ken tuɔɔk ni kä ri̱c ti ka̱n i̱ dap. Täämɛ jɛn ɔmɔ ca kɔn jiök ba naath tëë ca näk kɛ kui̱ latdädiɛn kɛ ruac Kuɔth kɛnɛ nɛy ti ba näk ti kɛ lat kɛ lo̱kdiɛn kɛ mark of the beast ba kɛ jiɛc li̱th. Mi wakä jiɛc li̱th bikɛ ruec cu tok kɛɛl kɛ Mɛthia. Ca wee ɛn ram mi bi tɛɛr jiɛc li̱th ɛmɔ mi cual kɛ mɔ jiɛc li̱th in jolɔ. Ram ɔ ram mi ca puth thilɛ lia̱a̱ rɛw dee lua̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn a lo̱ ɣöö nɛy diaal tin ji̱ cuŋni. A jɛn gua̱a̱th in bakɛ jiɛc li̱th kɛ jɛn. Gua̱a̱th in jiath kɛ ruec piny ɛ Kuoth kɛnɛ gatdɛ. Ɛ jɛn kual wee bikɛ ruec kɛɛl kɛ Mɛthia kɛɛl kɛ Kuoth. Bikɛ a bo̱o̱th pal ɛ Kuɔth ti lat kɛ Kuoth kä bikɛ ruec kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti ki̱th kɛɛl. Mɛ run ti ki̱th kɛɛl kulɛ wä thuɔ̱k. Bi naath kulɛ wä kä käthin dɔ̱diɛn käthin la ɣöö ba gua̱n jiäkni kulɛ lony yieen. Ɛn jɛn mi luni ɣöö jiɛc li̱th in nhiam kɛnɛ rɔ̱n lat mɛ ruac kɔni. Kɛ ɣöö ken guut ɣɔaa kenɛ ni ben ka̱n ka̱a̱ŋ ni Kuoth kä ka̱n gua̱n jiäkni ni la̱th kä thi̱jiɛn. Gua̱a̱th wä ti̱ti̱ wäkɛ rɔ wä la̱t ɛ gua̱a̱th nani ci duŋ mark of the beast ci wi̱cdɛ kulɛ kɔn wee wä. Mɛ ruac kɔnɛ duŋ kä ɣöö mark of the beast jam beni tëë lät ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. And it is very near. Kua ruac ɛmɛ la lat kɛ ɣöö bi kɔn rɔ prepare. Ciɛ Kuoth nhɔkɛ kɔn nhɔkɛ do̱ran ɛlɔ̱ŋ. Jɛ lat ruac ɛmɛ ni kɛ thok Nuäärä kɛ ɣöö bi ɛ Baibol i̱ ti̱ti̱ bikɛ kuɛn. Kä bi wi̱cdu rialikä agɔaa kɛ ɣöö diri tëk mi do̱raar diri ɛ jek. Kɛ ɣöö bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi wä kɔn rɔ wä nɛn i̱ tëk mi do̱raar ɛ bi kɔn lɔ ruac i̱ kɛn kɔn do̱r rɛy jual i̱ Nuääri. Kɛ nɛy dee la ruac ɛ thok Nuäärä tëë ŋäc jɛ ɣöö tëëkɛ mi lat kɛn i̱. Kä banɛ do̱r kɔŋ bä banɛ kɛ wä nɛn bä rɛy kuäärä. Ɛ jɛn ɔ. So gua̱a̱th ɛmɛ ca wee mi wä run ti ba dhɔr kɛl thuɔ̱k. La wä kɔk wä käthin dɔ̱diɛn ko̱mi naan ca Daniel jiök ɣöö tëëkɛ nɛy ti ba rɔ jiac tëëkɛ mi do̱raar kɛ nɛy ti ba rɔ jiac luɔ̱k in di̱i̱t. Ca yi wee nɛy ti nhiam ni ba jiɛc kɛ tuk run ti ba dhɔr kɛl. Kɛ nɛy ti jiac kɛ rɔ rɛy tëëkɛ mi do̱raar kä kɛ nɛy ni bi ruec kɛɛl kɛ kuäär. Mi lun ɣöö mi ci jɔɔc ɛlɛ wee ca yi jiɛc li̱th rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱. A ji̱ ram mi wän jɛ rɛy ruecä kɛɛl kɛ kuäär ɛ jɛn kual ɣä puɔth a kɛ nɛy tin ba rɔ jiɛc li̱th kɛ jiɛc li̱th in nhiam. Mi wa jiɛc li̱th in nhiam mi tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn bi te thi̱n kä cikɛ bi wä tëëkɛ ci ɛn gua̱a̱dɛ. A riet ca lar ɛ puɔth a kɛ nɛy tin bi te rɛy nɛɛni ba rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam ɛ ɣöö kɛ nɛy ti wä tëëkɛ. Ca yɛ wä thilɛ lia̱a̱ rɛw dee lua̱ŋ kɛ kɛ mi ci cak keer. Ɛ ci keer kɛ nyin jiɛc li̱th in nhiam ɛmɔ ca yɛ moc kɛ puɔ̱ny ci kuäär nɛn. Ɛ jɛn ɔ cia ram mi wän jɛ rɛy tëëkä mi do̱raar. Duɔ̱ɔ̱rɛ ca kuäär mi wä run ki̱th kɛɛl wä thuɔ̱k ɛŋu bi rɔ lat? Tëë ti ŋuan dee kɔn kɛ lat ti ba rɔɔdiɛ lat rɛy run ti ki̱th kɛɛl gua̱a̱th nya cɛy-tan yɛn. But mi wä run ti ki̱th kɛɛl ɛ tɔ̱ ku wä thuɔ̱k ɛŋu bi wä tuɔɔk? Kä bäth 7 kä Nyuuth cio̱kä 22. Cɛ wee mi wä run ti ba dhɔr kɛɛl wä thuɔ̱k ba cɛy-tan lony yieenä. Kä bɛ ben kɛ ɣöö bɛ döör ben mɛt tin te pekni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. La ji̱ Gɔk kɛnɛ Mɛgɔk. Kɛ ɣöö bɛ kɛ dol kɛ kui̱ köör kɛ cät pekdiɛn kɛ liɛt baar. Cukɛ jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kä cukɛ wec nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy kɛnɛ wec in nhak kɛ göl piny. Kä cu mac ben piny nhial kä Kuoth. Kä cuɛ kɛ waŋ. Kä cua gua̱n jiäkni min cikɛ mɛt yuɔr bar maac kɛnɛ wäl mi kɛc ŋuɛnydɛ. Gua̱a̱th in te ley kɛnɛ gök in gua̱n kacä thi̱n. Kä ba kä moc kɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c kɛ cieŋ kɛnɛ wäär ɛ thil pek. Kä cua kɔm kuäärä mi bo̱o̱r mi di̱i̱t kɛnɛ ram mi nyuur thi̱n nɛn. Kä cu piny kɛnɛ nhial rɔ bar nhiamdɛ. Kä cuɛ thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. Kä cua nɛy tin ci li̱w nɛn. Nɛy tin di̱t kɛnɛ nɛy tin tɔ̱a̱ni cuŋ nhiam kɔam kuäärä. Kä ca buɔ̱kni leep. Kä ca bok dɔ̱diɛn mi la bok tëëkɛ lɛpä. Kä cua nɛy tin ci li̱w luk ce̱tkɛ lätkiɛn tëë ca gɔ̱a̱r rɛy buɔ̱kni. Cu ba̱a̱r nɛy tin ci li̱w rɛydɛ thöp. Cu lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔnɛ nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thöp. Kä cua kɛn diaal luk kɛ kui̱ kä tëë ci kɛn kɛ la̱t. Kä na cua lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔnɛ yuɔr bar maac, jɛn bar maac ɛmɛ ɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Ram mi ka̱n ciötdɛ jek ɛ ca gɔ̱r rɛy bok tëëkɛ ca jɛ yuɔr bar mac. Ɛ jɛn. Ala ɣöö step ni thukä runi ti 71. Ca kɔn jɛ runi 71 kiɛ runi 100. Ti ruec kɛ nɛy tin kɔn ni ca jiɛc tin la ji̱ tëëkɛ ti ca kuany ala kua̱r kä bo̱o̱th palä. Mi wä runi ti 100 ɛ tɔ̱ wä thuɔ̱k. Ba gua̱n jiäkni lony yieenɛ kɛ ta̱a̱ny ca lar jɛ ba wä lony kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Ɛn gua̱a̱r dämɛ tɔt ca lar ba lony kɛ jɛ mi wa jɛ wä lony. Bɛ ben kä ɣöö bɛ döör ben mɛt döörikiɛn. Döör tin ruackɛ ɛ ji̱ ŋäthä. Kɛ ɣöö ca wä nɛn ni banɛ döör banɛ kɛ ruac. Ba döör ba kɛ ruac döör kɛl kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ gua̱a̱th in bä kɛ kuäär. Nɛy tin kɔn ba jek tëëkä kä ci bi wä rɛy kuäärä Kuɔth. Bi ri̱wdiɛn bikɛ rɔɔdiɛn tɔ̱w rɛy puɔl piny. Mi wä ɣɔw bɛ raar rɛy puɔl piny kɛ kɔr kä mi ci wi̱c rup rup ɛ lath piny kɛnɛ lath nhial cɛ yio̱w. Bikɛ bɛ raar kɛ kɛn yɛn kua lat ba gua̱n jiäk yɛn kɛ ɣöö cä kɛ bi mɛt. Ɛmɛn bi ci run 71 cikɛ thuɔ̱k. Kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ti lat kɛ ba rɔɔdiɛn dap bikɛ ŋuan bikɛ ce̱tnikɛ liɛt baar kɛ ɣöö rɛy runi ti 100 tin te na rɛy ruecä Kuɔth. Ci lia̱a̱ cɛ bi lɛ ŋo̱o̱th thi̱n kɛ ta̱a̱ ruath ruath ɛ tëë thi̱n. Ci naath tin kɔn ɛn wee mi dap kɛ ɣöö nɛy ni ca jakä ji̱ kuäärä bikɛ ce̱tkɛ jaak nhial cikɛ bi lɛ dap kä bikɛ cua do̱raar cikɛ bi lɛ li̱w. But kɛn nɛy ti ba gua̱n jiäkni yɛn kɛ ɣöö cä kɛ bi mɛ̈t. Kɛ kɛ lat kɛ ti̱i̱ bikɛ rɔ daapä bikɛ ce̱tnikɛ liɛt baar. Kä bikɛ wec in da̱a̱n ruackɛ wec in la wec nɛɛni Kuɔth. Bi kɛn ɛ ka̱p ko̱r kɛ kɔath kä mi ci gua̱n jiäkni ci lɔcdiɛn nyɔt. Ci Baibol cu wee bi mac ben piny nhial mi waŋkɛ. Wanɛ ma bi history diɛn bɛ yɔ guut. Kɛ kɔr kä mi ca kɛ waŋ kɛ ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w. Ba gua̱n jiäkni ba ku käp ba ku yɔr bar mac. Alɔ gua̱n jiäkni tɛmɛ tëë kä käth in nhiam. Alɔ ŋotdɛ ka̱n ni yɛn. Tuk runi ti 71 ba yɛn kä bi nɛ Kuɔth ruec kɛ. Thok runi ti 71 ba luny kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Kä kɛ kɔr thukädɛ ba wä yɔr bar mac. Kɛ kɔr kä mi ca yɔr bar mac. Ca ruac cu lat wanɛ mɛ ɣöö bi luk in di̱i̱t bɛ ku ben nhial. Luk in naan ca lar tëëkɛ nɛy ti ba rɔɔdiɛn wä jiac luk in di̱i̱t. Kɛ ɣöö bi naan ca kɔn jiök ɣöö tëëkɛ nɛy ti ba rɔ jiac tëëkä kɛ nɛy ti ba rɔ jiac luk in di̱i̱t. Nɛy jiac rɔ tëëkä kɛn kɛ nɛy ti tuɔk run ti 100 kɛ nɛy ti ŋuɔ ruëc kɛɛl kɛ kuäär kɛ nɛy ti ya poth. Thok run ti 100 kɛ kɔr kä mi ya gua̱n jiäkni ku kɔn yɔr bar mac. Bi luk ku nyuur luk in luɔk kɛ nɛy tin kɔn tëë ci li̱w tëë ka̱n jiɛc li̱th. Tëë kui̱c ɛ ɣöö ci gat Kuɔth ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ci nɛy tin ji̱ cuŋni i̱ ca kɛ jiɛc li̱th i̱ cikɛ lɛ ruëc. Kɛ run ti 100 ba kɛ ku jiɛc kɛ ɣöö ba kɛ ku bɛ luk. A jɛn kua wä ba nɛy dee i̱ li̱w yiëër. A yiëër jiök ŋun nɛy i̱ li̱w rɛydu nɛy te rɛy kɔakni. Ba kɛ ku luk kɛ lätkiɛn tëë ci kɛn kɛ la̱t. Ba raan kua̱ny nyuɔ̱thkɛ ta̱a̱ ëë cieŋ kɛ ji̱ mëëdan ëë ŋot ɛ kɛ tëk. Ba nyuɔ̱th mi naan in bi ɛ näk. Kɛ ɣöö ɛn duer Adam ëëdan in ji̱n li̱w kɛ nɛy diaal, ɛ jɛn kual wee nɛy diaal li̱w kɛ Adam. Ba nɛy diaal jakä tëk kɛ Mɛthia. But ɛn bi naan kul nyɔk jakä li̱w, bi ram bi li̱w kɛ lät kɛ tëë ca gɔ̱a̱r rɛy buɔ̱ŋni. Ɛ jɛn ɛ lo̱ kä ba naath luk kɛ kɛn ti̱ti̱ ti ca gɔ̱r ti kɛ luëë Kuɔth. Ɛ jɛn ca wee ba buɔ̱ŋni ba kɛ lɛp. Ba cieŋ tin ci naath kɛ la̱t tin gua̱c kɛ ruac Kuɔth ɛ ku kɔn ɛ lɛ kuɛnɛ. Ba raan luk kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ ca wee mi luk kɔn rɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ɛ luk kɔn rɔ̱ɔ̱dan ɛ ri wun ɛn ŋuan la̱t kɛ dueer kɛ wee ci kɛn ɛ ŋäth ɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth wi̱c jam bi̱i̱ni la thuɔ̱k. Duŋ mi ŋäc raan ɛ ɣöö Kuoth i̱ bëë kɛ la thuɔ̱k ɛ ŋäth jɛ ɛ ŋuut ɣɔaa jɛn ɛ bëëni. Di̱t ruacni Kuɔth nyɔk kɛ kuën ni gɔaa. Ɛ täämɛ la yɛlikɛ kɛ ɣöö ciɛ ŋäth ɛ la thuɔ̱k ɛ ɣöö Kuoth i̱ bɛ ben ɛ la thuɔ̱k. But gua̱a̱th nan wa luk wa jɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi bi raan ɛ luäŋ kɛ lat. A yɛn wa lɔ bakä tuk nhiam kua̱r ba yio̱w ya bar mac. Kɛ ɣöö yɛn mëëdan gua̱a̱th lat kɛ yio̱w dee yɛn Kuoth luɔ̱th thi̱n kɛn yɛn ɛ luɔ̱th. Cu yɛn ɛ mɛŋni ciaŋ ɛ da̱a̱n ɛ tekɛ i̱ bɛ ya wä lɛ mɛt i̱ thilɛ riɛk mi bi jɛt. Kä wee mi lät ni mi gua̱c kɛ min ci Kuoth ɛ la̱r. Ɛ jɛn. So gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö thuɔ̱k runi ti 71. Ba nɛy ti kɔn tëë ci li̱w, kä ka̱n jiɛc li̱th kɛ jiɛc li̱th nhiam, ba kɛ ku jiɛc li̱th kä ba kɛ luk, ce̱tkɛ cieŋkiɛn. Ca yɛ wee ŋuan ɛmɔ ba lia̱a̱ ba cu woc, thilɛ mi ba lɛ go̱r lia̱a̱ kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti bi lɛ li̱w. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn kula thuɔ̱k ruecä runi ti 71. Alo ɣöö ɛn tämɛ jiɛc li̱th ca da̱a̱k kä rɛɛw. Ji̱ li̱th nhiam min ba lat kɛ tuk run ti ba dhɔr kɛɛl kɛ kuɔth ka̱a̱ŋä min bi ben kɛ kuäär. Kä yian kɛ ni gua̱n jiäkni ɛ duŋ nɛɛni ti wä tëëkä mi do̱raar. Jiɛc li̱th in juakdiɛn ɛ jiɛc li̱th in jiɛc ji̱ kɛ rɔ̱ luɔk in di̱i̱t. Kɛ nɔmɔ ba wä la̱t kɛ kɔr kä mi ca run ba dhɔr kɛl yakä thuk kɛ ya gua̱n jiäkni yɔr bar mac. Ɛ wanɛ mɔ ba kɛ cu luk kä yɔr kɛ kɛ bar mac. Gua̱a̱th in te gua̱n jiäkni thi̱n. Ɛ jɛn nɔmɔ ɛ jɛn message in go̱o̱rä dee kɔn ɛ lɛ nyuak. Kɛ kui̱dan kɔn in ŋot kɛ tëkdi. Ɣöö banɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ci gua̱a̱th in bi Kuoth ɛ guil ni wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ cɛ thia̱k. Mëëdan mi cäŋ i̱ ala ɣöö thil i̱ ŋa̱th. Kä täämɛ nɛmɛ ɛ mi ro̱ŋ kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö lar ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö thil raan kä kɔn mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi bɛ tëkdɛ bɛ jakä bärɛ. Kuoth jɛn käm naath tëk ɔ. Kä Kuoth ci kɔn promise kɛ tëk mi do̱raar. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋ cɛ lät ni jɛ kɔn ɛ nɛmɛ ɛ ɣöö mi wä gua̱a̱th ɛmɔ wä cop. Bɛ yɛ loc ala do̱raari, provided ci yɛn ŋut kä ci kɛn ci yɛn kɛ luɔth. Ɛ jɛn kä nɛmɛ ɛ jɛn ɛ kual ala dee puɔl ɛ ɣöö yɛn ɛ dee la jur. Mëëdan thilɛ yɛ ŋa̱th rɛy ruaacni tin ci Kuoth kɛ lat. Thilɛ yɛ ŋa̱th about future. Ciɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ puc. Thilɛ kɛ hope ɛ ɣöö one day i̱ bɛ tini kɛ ɣöö ba na jiɛc li̱th. Ɛn ɛmɛ bɛ ben ben kä kɔn kɛ ruac ɛmɛ mɛ kual ɛ lat kɔn ɛ. Ruac ɛ kual ɛ lat ɛ ba thuk kuäärä Kuɔth ba kɛ wä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ nɛn röli diaal. Nɛmɛ ɛ jɛ la luɔt pal ɛmɔ. Ɛ jɛ luɔt ɛ lat Baibol ɛn ɛmɔ. Baibol lätdɛ ni kɔn ɣöö ɛn a lat kɛ ɣöö tëëkɛ ni̱n gɔɔyä ti a beni. Tëëkɛ gɔɔy mi a beni mi bi naath luɔth kɛ Kuoth i̱ cak naath bikɛ a do̱raari. Ɛ jɛn kä gua̱a̱th ɛmɔ ŋot ɛ kenɛ ni ben mɛ ruac kɔn. Täämɛ kual ɛ lat ni thuk kuäärä. Ɛ kɛn thuk kuäärä Kuɔth i̱ ya lat i̱ ba thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti ti lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n iliw kɛ kui̱ nɛn röli diaal. Kɛ kɔrɛ bi guut wa bɛ cop ben. Kä kɛn thuk kuäärä Kuɔth jɛn kuäär Kuɔth ca kɔn jiök ɛ mi palɛ la ba palɛ gua̱a̱rä mɛ te nhial ɔ. Ɛ ciötdu luɔthkɛ. A kuääru ɛ jɛ bëë. Ba ruacdu cop bɛ lat piny ciɛ kɛ ma lat kɛ jɛ nhial ɔ. Täämɛ palɛ mɔ ka̱nɛ ni loc. Kɛn kuäär Kuɔth kenɛ ni ben. A jɛn ku kɔl ɛ ŋot kɛ palɛ ɔ a kuääru bëë. A kuääru bëë. Mi wä kuäär Kuɔth wä ben. Thil ram bi rɔɔdɛ lɛ nyɔk ruac i̱ a kuääru bëë kɛ ɣöö cɛ ben. Kä ben kuäärä Kuɔth a jɛ la tuk jiecä nɛɛni tin ci li̱w ti la ji̱ cuŋni li̱th ɔ. Kä jɛ la tuk luucä nɛɛni tin jɛ ba jek tëëk ti la ji̱ cuŋni mɔ. Täämɛ mɛ ruac kɔnɛ te kɔn ŋɛpä dee lɔ̱ŋ ɛn ɣɔw. Kɛ ɣöö ci ri̱c guut i̱ ɣɔaa cɛ ben. Mi ci kɔn kuën jek kä Peter, I mean, kä Timothy. Timothy rɛwdɛ. Ciök kä 3 bäth 1 ɛ wä kä bäth 9. Ɛŋu mi ca lar kɔn kɛ kui̱ ni̱ni tin jɔak? Min ca lar jɛn ɛn ca wee ni̱n tin jɔak. Ŋäcni nɛmɛ ɛn ɣöö kɛ ni̱n guudä bi gua̱a̱th riɛk ɛ ben. Bi gua̱a̱th riɛk ɛ ben kɛ ni̱n guudä bi gua̱a̱th riɛk ɛ ben. Bi gua̱a̱th riɛk ɛ ben kɛ ɣöö bi naath nhɔk ni pua̱nykiɛn. Ala bikɛ a selfish, ram mi nhɔk ni rɔɔdɛ. Bi kɛn ɛ nhöök yio̱o̱ni. Bi kɛn ɛ ji̱ liakä ti ji̱ thok jiääk ti ji̱ kueethä. Ti ca diëëthkiɛn luth. Ti thil tɛth lɔaac, ti thil Kuoth. Nɛy ti cia naath, ti thil pälikä. Ti ji̱ luɔm, ti ji̱ gaak, ti ji̱ ŋäcni. Ti löök gɔyni, ti la kɔakɛ naath, ti ci riɛk. Ti cɛ kɔp kɛ liak, ti nhakɛ ni nyin tɛth lɔaac kä nhök Kuɔth. Ti jɔc raar ɛn ɣöö kɛ ji̱ Kuɔth kä gaak kɛn buɔ̱mdɛ. Nɔɔni rɔ̱ kɛ nɛy ti ce̱tkɛ ɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö te rɛydiɛn kɛ nɛy ti coth dho̱ri, ti kap kɛ män piny, ti jiäk, ti ci thia̱a̱ŋ kɛ dueer ti bo̱th kɛ go̱o̱r kä ti jiäk ti ŋuan. Ti la ruac nɛɛni diaal a liŋ kä cikɛ dee met cop kä ŋäc thukä. Ce̱tnikɛ mëë ci Janɛth kɛnɛ Jambres ruac Muthɛ gak. Inɔ bi nɛy ti tɔ̱ thuɔ̱k gak. Nɛy ti ci ca̱r wecdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n ti thil ŋa̱th. Kä cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi dɔɔriɛn jɔɔc nhiam nɛɛni diaal ce̱tkɛ jɔc dɔɔr ɛ wuni da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛɛn ala Baibol cɛ kɔn jiök ɛ ɣöö ŋäcni jɛ ɛ ɣöö bi ti ciɛ ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk kä ri̱c in jɔak ɛn bi guut ɣɔaa ben kɛ jɛ. Ri̱c guut ɛ ɣɔaa bɛ tekɛ gaat ti ba dap, gaat tin bi waŋ lɔaac Kuɔth ben kä kɛ. Bikɛ cieŋ ti la lo̱k Kuoth kɛ bi kɛn kɛ bä la̱th lät bi kɛn kɛ jakä cieŋkiɛn. Bikɛ cieŋ dee la cieŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn bi kɛn kɛ päl. Ri̱c ɛmɔ mi wee ben ca wee bi kɛn ɛ nhöök pua̱nynikiɛn. Bi kɛn rɔ̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä bi kɛn ɛ nhöök yio̱o̱ni. Alo time ɛ ca lar i̱ bi ben kɛ kɔn ni̱i̱nkɛ. Dee kɔn rɔ̱ thiec ɛn tɛmɛ ɛ nhök yio̱o̱ni cɛ ben. Ri̱c ɛmɛ te yɛrɛ mi luth ɛ Kuoth. Ca wee kɛn bikɛ jɔɔc kɛ ji̱ Kuɔth raar in kä rɛydiɛn inanɛ kɛ Kuoth. Tëëdin täämɛ rɛy palä dan. Ɛ ri̱c ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ wä palä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ciaŋ ci wä ni ji̱n mi jiääkɛ. Ɛŋu ku ciaŋ lɛ jiääk ɔ kä yɛn nɛy diaal wä palä yik a ji̱ Kuɔth? Ɛŋu ku ciaŋ lɛ jiääk ɔ? Ɛ ɣöö ɛn palä pal kɛ na thilɛ rɛydɛ luth Kuɔth. Rɛy na thɔŋ mi nanɛ kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ palä thuk nath. Ce̱tkɛ mi cɛ lar ɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ thia̱kɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn kä na lo̱ckiɛn kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ. Paliɛn kɛ ɣä ɛ baŋ kɛ ɣöö kɛn ŋi̱eecɛ ni cär nath i̱ kɛ la ŋuɔ̱tɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ ci kɔn cop kä ni̱n tin juak. Rietdɛ ca lar ɛ ɣöö kɛn i̱ cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ. Mi la waŋ ŋak i̱ ci bi räth ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n ci dämɛ ni bäär ciɛ bi naŋ. Ri̱c guutdä ɣɔaa ca wee ci ji̱kɛ cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ mi wi̱i̱kɛ wä nɛn kɛ nɛy ti nhöök yio̱o̱ni tɔ̱rɔ̱ cikɛ ben. Mi wi̱i̱kɛ nɛn kɛ nɛy ti a diëëthkiɛn luthɔ. Wi̱i̱kɛ nɛn kɛ nɛy ti character yɛn cɛ jiääk ɔ kɛn i̱ cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ cä ni kɛ ta̱a̱dan ɛ mɛ ruac Janɛth kɛnɛ Jambrɛth nyieth nhiam Muthɛ. Mɛ jiök Muthɛ naath ɛ ɣöö jiök ɛ Pɛro i̱ ci Kuoth ɛ la̱r ɛ nɛɛkä wëë. La Janɛth ɛ wee, okay. Ɛ nyuuth nan latdɛ ba nyuɔth yöŋu. Ɛ i̱ cɛ pi̱w lo̱cni riɛm. Kä mäni ɛ kɔn bä dee nɛy lɛl inɔnɔ. A cukɛ wä thil lät kɛn ca̱a̱p ti cua lɔc Pɛro kul jakä bum. But mëë ci ca̱a̱p kiɛn mëë cɛ wee mi kuɛ catch up with them. Gua̱a̱th ëë ci jiööri wä ben cuɛ kɛ buth kɛ jiööri kɛn ti̱t Egypt. Ɛn kɛn ëë i̱ kulɛ wä rual kɛn ɣöö ëë duɔ̱ɔ̱r jɛ kua̱t tet kɔn nhial. Tɛmɛ di kä guic jakä wä kä naath cu Pɛro lɔcdɛ wä buɔ̱m. Ca wee kɛn ëë ti̱ti̱ bä cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ. Bi dɔ̱r yɛn mal jɔɔc nhiam nath. Ca pɛl ti la̱t kɛ ti ɛ naath. I̱ kɛ naath ji̱ Kuɔth ɛ lɛ ni nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath ti ci tɔ̱ a gua̱thkiɛn. Very soon bi ji̱ kɛ jɛ regret. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ jiök gɔɔ ji̱n mi go̱o̱ri tëk ɛ puc go̱o̱r thuɔ̱k. Go̱o̱r thuɔ̱k. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö puc ɛ jɛ ri̱c guut ɛ ɣöö nɛmɛ. Cu lɛ tɛth dhɔaar dhɔaar ciek ɛ ciek lɔt. Cu ilɛ ga̱a̱c rial rɔɔdu kä go̱o̱ri rɔɔdu duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth ji̱ ben nhɔk kɛ jɛ. Kɛ pek ŋäcädu min cɛ ka̱m ji̱. Ri̱i̱t rɔɔdu kä tin kɔn yi Kuoth kɛ la̱r i̱ ciɛ yɛn duɔ̱ɔ̱p in dee jal kɛ ji̱. Rial rɔɔdu kä kɛ ɣöö bi ben cuɔ̱ŋ ala ram mi thil bɛl nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn bi ci kɔn rɔ rep. Kä Isaiah cio̱kä 56. Ɛŋu mi ca lar kɔn thi̱n? Cɛ wee ci Kuoth Nhial wee tit thuɔ̱k kɛ lɛ ni̱ni cuŋ kɛ wee ci gua̱a̱th kɛn ni ti thia̱k kä bi cuŋ kä jɔɔc. Tit thuɔ̱k, tit thuɔ̱k kɛ lɛ ni̱ni cuŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th kɛn ni ti thia̱k kä bi cuŋ kä jɔɔc. Kä puɔth a kɛ ram mi tiit nɛmɛ, ram mi rɔm ja bum, ram mi tiit cäŋ lɔ̱ŋ a cɛ ji̱ nyuɔn, ram mi ci mi jiääk lät. Ka jɛ thil jɔr mi ci rɔɔdɛ mat kɛ Kuoth Nhial mi wee kɛ thuɔ̱k bi Kuoth Nhial a kuɔc rɛy nɛɛnikɛ. Ka jɛ thil jɔw mi ruac inɛnɛ ɣän jiath mi kööt. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial wee kɛ kui̱ jiɔwni tin tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋädä, tin mɛkɛ ni tin tɛth kɛ lɔcdä, kä ram kɛ ma ruacdä. Ɛn bäkɛ moc dhɔrä kɛnɛ pa̱nyni kä kɛ mi ba tim ni jɛ, kɛnɛ kɛk mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä dhɔɔl kɛnɛ nyier. Kä bäkɛ moc kɛ kɛk mi ci bi mɛt bath ɛmɛni cäŋ kɛɛl. Kä kɛ kui̱ juri tin ca rɔ mat nɛɛk Kuɔth Nhial, ti la̱t kɛ jɛ ikä, ti nhɔakɛ ciöt Kuɔth Nhial kä pal kɛ jɛ, tin tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋ a ca jɛ yier, nɛy ni yuɔp kɛ ma ruacdä, kɛn bäkɛ nööŋ päämdä mɛ rɛl rɔ, kä bäkɛ moc kɛ tɛth lɔaac duel palädä. A kööp a dhɔrä cɔl dhɔr palä nɛɛni diaal. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac yɛ Kuoth ɛ lar kɔn. Kuoth cɛ i̱ jiök ɣöö tit thuɔ̱k kä lɛ ni ni cuŋ. Min bi na näk ɛ ɣöö ca thuɔ̱k ca yiäk pal ina bäth baaŋ. Thuɔ̱k ɛ jɛn in go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ rɛy kä tin diaal in banɛ ŋäth ɛ ɣöö min ci Kuoth lar jaanikä. Cu pek ɛ ɣöö ɛ min ci Kuoth lar jɛn ɛn min an ciɛ liŋ ɛ ɣöö ca wee cäŋ ni ɛ ti dämandan ni Puɔl kɛ gɔ̱r. Bi nɛy ni ŋuan rɔ bath kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mi la kɛn a lät kä ruaacni Kuɔth tin kɔ̱ŋ la mɛŋ kɛ kɛ. Ji̱n mi thil i̱ ŋäc mi gɔaa ba i̱ nööŋ ruac Kuɔth mi a mɛŋ. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n cu pek ɛ ɣöö ci raan ɛ lat. Mi ci raan ni moc ɛ Baibol jiök ji̱n nɛmɛ lɛl kɛ mɛ mi ca lar bä kä Baibol. Yɛ jiök käm ni ɛ Baibol kɛ. Ciɛn tämɛ wä na kä Krimith. Kä ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ bi wä thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ tekɛ ŋäc kä Baibol ɛ ɣöö nɛ la̱t kɛ mɔ ɛ mi mɛt kɛ ni naath kɛ jɛ. Ciɛ duŋ gatdä Kuɔth. Kä jɛ nɔn ɛ mi lut ni nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ruac mi ciɛ nɔmɔ mi la̱t kɛ jɛ. A ji̱n di̱t kum ɔ in rɔakɛ pekä kiɛ di̱t go̱o̱ri luɔtdɛ gɔaa. Mi go̱o̱ri ni tëëkɛ puc di̱t go̱o̱ri luɔtdɛ gɔaa. Kɛ ɣöö di̱t yɛ ŋa̱c ɣöö kɛ kɛnɛ i̱ la̱t kɛ jɛ ti̱i̱. I̱ ca bi la̱t mi wee wä jɔɔc i̱ ɛ thuɔ̱k. Ci Kuoth ɣɔcdɛ bi tɛth ɛ kɛ. Kä mi wee wä jɔɔc i̱ mi mɛt kɛ ni jɛ naath. Kɛnɛ i̱ ti ti̱i̱ ti la̱t kɛ jɛ ti. Bikɛ nɛy ti ca mɛt cɛ bi wä gɔaa kɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n te kɔn kɛ ni̱n in jɔak rial rɔɔdu kä kɛ ɣöö bi tekɛ ŋäc ɛ la ji̱n. A jɛn gua̱a̱th ca kɔn jiök ɣöö li̱eŋ ruac in no̱o̱ŋ ɛ ka̱n thi̱n ɛnɔ. Kä ya kɔn jiök i̱ tit thuɔ̱k kä leni ni cuŋ. Tit thuɔ̱k kä leni ni cuŋ. Kä puɔth ɛ kɛ ram ɛ bä jek ɛ tit nɛmɛ, ram ɛ rɔm ja bumä. Ram ɛ tit cäŋ lɔ̱ŋ a cɛ ji̱ nyuɔn. Ram ɛ ci mi jiɛk lät. Nɛmɛ ɛ jɛn cäŋ lɔ̱ŋ ɛ mëë tit Mɛthia jɛ la ciaandɛ. Tëë video mi yɛn ɛn, pan kä jɛ mi kua circulate. Tëë ram kɛl mi ciɛ wä lar ɛ Mɛthia mëë dan ɛ ruac ɛ kɛn ɛ Jews. Cɛ na jiök ɛ jɛn ɛ la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Cɛ lɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ dɔ̱diɛn Mɛthia ɛ jɛ la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Ɛ jɛn. Ala ɣöö kɛn in kɔn i̱ ca yɛ go̱o̱r ba ŋuɔ̱t Kuɔth la̱t. Patkɛ ni tetkiɛn i̱ ca mi thuɔ̱k ku pay lar. Mɛthia jɛ la cäŋ lɔ̱ŋ mi Mɛthia jek thilɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ go̱o̱ri. Ɛ jɛn. So ji̱n puɔ̱nydu mi go̱o̱ri tekɛ puc. Ci bi pek kä kɛ ɣöö i̱ ca lar. Go̱o̱rɛ ɣöö bi research di bi ɛ la la̱t ɛ ma̱a̱th. Mëë dan ɛ te gaat Israel cɛ rɛ mi lat kɛn i̱ baŋ i̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Kiɛ ɛ Mɛthia puɔ̱nydɛ mëë la pal mi jɛ la cäŋ lɔ̱ŋä mɔ, ɛŋu lɛn la pal kɛ cäŋ lɔ̱ŋä mɔ? Kä ŋu lɛl kɔn wä ŋakɔ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä? Lɛ ŋakɔ ni puɔ̱ny Mɛthia kiɛ ŋakɔ ni luäk ni. Ni latkɛ ni tietdɛ. Kualɛ go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɛ jɔɔc ɣöö ciɛ raan Kuɔth, yɛrɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kuɛn a lɛ jiök ëë ɛn ɛ raan Kuɔth. Ka̱ŋ Kuoth bä cɛ kuany ala kuäärä mɛn in cäŋ lɔ̱ŋ nɛmɛ jɛn ala kuäärä mɔ. So ɛn ta̱a̱ lat yɛn ɛ jɛ mɛ ciɛ ɛn ta̱a̱ dee wä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ni yɛn pua̱nykun ŋäc yɛn ɛ ɣöö mi ci muul ran nyɛ pɛr i̱ jiɛw kɛ cäŋ lɔ̱ŋ la yɛn a ti̱i̱c kɛ ɣöö ci muul bi li̱w. Kɛ ɣän mi kua̱r a lɛ jakä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛŋu dee jiääk thi̱n ɔ? Ala ɣöö mɛ ŋa̱kɛ wanɛ mɛ ŋa̱kɛ ni tietdɛ. Ca ŋa̱k ni ɣöö thilɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛ Mɛthia jɛ la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Ŋa̱kɛ ni ɣöö min di lat kɛnɛ mi ci dee lat. Cuɛ yɛ wä cäŋ lɔ̱ŋ ɛ gɔaa ɣöö dee raan mi gɔaa. Dee rɛ lat thi̱n ce̱tkɛ ɣöö mi ti ji̱ muul kɛ ɣöö yɛ bi li̱w rɛy jiɛw kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛ mi gɔaa. Kä mi tëëk ram mi dee puɔ̱nyni jakä gɔaa kɛ ɣöö bɛc kɛ ɣöö yɛ bi li̱w kɛ cäŋ lɔ̱ŋ dee jakä gɔaa. Ɛ jɛn ɔ. With this, dee yɛ conclude bi kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn jɛ ram mi moc kɔn kɛ cɔp luaac. Bia ku tekɛ mal, bia ku tekɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ gɔaa. Please share the video. Video bä kuanɛ share bä ko ci ruac gua̱a̱r nan cɛ lar ɣöö lar ɛn a lär. Ɛ lɛ lär ɛ jɛn lät kɔn ɛmɛ. Ɣöö run thil ram mi biɛ wä lar ɛn ka̱n ŋa̱cni jɛ. Mëë dan duŋ mi cä ŋa̱c ɛn i̱ lat kɛ thuk kuäärä Kuɔth dee ji̱th ɛ pal piny. Kɛ ɣöö Baibol jɛn jiök kɔn ɔ kɛn guut ɣɔaa ni ben ba thuk kuäärä Kuɔth lat. Kɛ kui̱ nɛn röl diaal kɛ kɔrɛ bi guut ɣɔaa bɛ cop ben. Ɛn täämɛ kɛn thuk kuäärä Kuɔth ti lat kɛ ni kɛ thok Nuäärä mɛ. Kɛ ɣöö dee raan rɔɔdɛ rialikä. Bi kuäär malä te kɛɛl ɛ kɔn. Please share the video. Ben cäŋ Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy ti luɔ̱ɔ̱th kɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luäk ŋäätdɛ jɛ. Bi cuŋkiɛn lɛp cɛn ni kɛ cäŋ jak buaydɛ naath kɛ dhɔw. Ba pual pual ji̱ ni di kɛ ba tiɛn ni di. Ba jɛ gɛ ni tin wä kuɛr kuɔth. Ba tɛth luac ni ni di kɛ ba tiɛn ni di. Ba jɛ gɛ ni tin luth kuɔth. Nɛnɛ, nɛnɛ bi cäŋ ben ni cäŋ luäk Kuɔth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy ti luɔ̱ɔ̱th kɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luäk ŋäätdɛ jɛ. Bi kɛn rɔ yuɔr cɛn ni kɛ kual mi tok nyaman. Ba pual pual ji̱ ni di kɛ ba tiɛn ni di. Ba jɛ gɛ ni. Tha̱a̱ŋ Kuɔth in di̱i̱t cɛ thia̱a̱ŋ. Cɛ nɛ ŋot jäŋädɛ ni Moses lek tëë cɛ kamɛ. Wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai kɛ kui̱ ji̱ Israel amäni Juudh jɔal. Ba bual pua̱ny in di̱i̱t kä ba te wi̱ni di̱i̱t. Ba jɛ kɛ ni tin ba kuɔrɛ kuɔr. Ba tɛth lɔcni.